chainmail's gonna rust up again. Hey-ya! Come on now. As it should have. Kill him, strip him, then dump him in a ditch. If you even think to help elves in these times, I'd be amiss not to reward you, Valga. You'll find me in the camp nearby. I shall have something for you. If you even think to help elves in these times, I'd be amiss not to reward you, Valga. You'll find me in the camp. I shall have something for you. Giddy up. Feast your eyes, brave warriors, upon the basilisk kingdom. Servants, one. Interesting basilisk you've got there. Course it's interesting. Won't see a beast like this anywhere near here. They spawn only in the wild wastes of Zerrikania, from eggs laid by cockerels. This basilisk is interesting, because it looks exactly like a wyvern. Young one, and ill-fed at that. You talk nonsense, sir. This here's the most truest of basilisks. Right, what do I know? I'm just a witcher. Hold on now. If that's no basilisk, but some wyvern, what did I pay for? Give me back my coin, cheat. Brave soldiers, don't push, or it'll... Whoa, watch out! Let's give up now. Try to get round it. Damn it! Your kind spreads disease, defeatism and desertion. Guess the cage was as fake as the basilisk. Keep that out of the way. Watch your skull open. You're fucked. Go, go.
Welcome, welcome. Not gonna try to sell me something first? My goods are not swallows. They will not flit nor flee. Cards won't either. Do you... Like to take a look at your... If ever you need... Run, Roach. Rains like this come sowing time.มา let's go ลุยในเรื่องต่อ Seems everything's ready. Aye. Soon as we catch sight of them, we'll block the road against a whole unit if need be. And, you know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holier-than-thou bugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have him release Dandelion and be done with it? Too suspicious. Think about it. Menga disappears, then shows up with a scar on his face to release Dandelion. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing here? Some child brought a note from Dudu. The convoy will leave at dawn. May I stay with you? I can't stand it. Sitting at home, worrying about Dandelion. Never fear, my dear. You'll get your warbler back. Just hope he's got his... Damn it! Gotta watch the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Leave it go. Let her stay. Look at her. Oh, weepy-eyed. Like Mamutsi when his guts knotted up. Fine, she can stay. On one condition. I know, as soon as the fighting starts, I'm to stand at a distance. Not much happening just yet. And there may be some time before it does. Well, how about a game of Gwent? ชวนตีไพ่อย่างเดียวเลยอย่าลงเล่น Don't really feel like it. You two play. เล่นไม่เป็น All right. You know the basics. That's clear. Now we can play for real. They're coming! They're coming now! Priscilla, stay here. อยู่นี่เลยหนูมางานนี้ต้องใช้รุ่นใหญ่เอาว่ะช็อต Dandelion. Damn it. ไปไอ้นี่แล้วไปนู่นแล้วจัดการพวกเวนี่ก่อน He's here to us. ไอ้ผู้ประกาศ
ใจเย็นรถอย่าบังลูกเก่งนักต้องโดนตัดหัว Have a hard time finding any work here, Witcher. You're in your king's humble servant. โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่จำกัดเวลา เซฟก่อนเซฟเพื่อกูจะได้เก็บของอย่างสบายใจโอเคของมันเก็บของมันโอ้โหของเต็มพื้นไปหมดนี่ได้นะฮะอย่าปล่อยของทิ้งไว้มาโรสไอตัวนั้นมันเหมือนโรสเลยว่ะ เวลาเราฟาโรส Have a hard time finding any work here, Witcher. Rode through here. Shit, lost him. Gotta look for tracks. นี่ไงตามรอยตีนม้าไปฮะเห็นแดงๆตรงพื้นเนี่ยนี่แต่เราจะขับช้ากว่ามันนะฮะเพราะว่าเอาตรงก็ไม่มั่นใจทางเหมือนกันต้องมองไอ้แดงๆเนี่ยไปมั่วแม่งหลงเข้าป่าเนี่ยเดินตามรอยตีนเนี่ย Prints are deep. Horse was carrying a heavy load. ใจเย็นโรสอีโรสนี่มึงก็กลัวง่ายจังนี่อันนี้มันทุ่งน้ำแข็งนะนี่ว่าขี่มาไหนวะเนี่ยCalm down, Roach. Just bees. ก็แค่พึ่งใจเย็นโรสมันเป็นพึ่งโรสของดีดูไหมยังเห็นทางอยู่นะฮะCrumpled sheet. The day, my bloom, when you recall this heart you rent through cruel denial, words of doom. Must have broken his heart to part with that little ditty. Hoofprints. ใช่เพื่อนมันคือรอยเกือกม้ากูว่างานนี้ ถ้าพวกมันไม่ชักดาบพวกมันก็รอดนะฮะแต่มันชักดาบปุ๊บผมฟันกระจุยนะฮะเด็กก็เด็กนะWhere'd you come from? Anyone ride through here? 2 men, one slung over the saddle like a sack. Oh, aye, something of the kind dashed by. Turned left there. But 'twere a wench you were carrying, swear it on me head, squealing and wailing so. ได้ยินอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงไม่ได้ยินเสียงร้องกรี๊ดนะฮะ I beat me wench once a week, or oftener. ไอ้ยังไม่แกร้องไม่ยิ้มเลยอ่ะ Greetings. ไม่มึงขายได้ไหมไม่มีอะไรขายหรอกนี่กับมันทั้งแมวเลยเนี่ย How's the work going, good man? Okay. Damn it, followed the wrong trail. Gotta look for a set of single hoof marks. Heavily laden horse. But she's sharp. Trot straight to me as soon as I whistle. Ah, fuck off.
Slippery blokes, this swine. That's all I've got to say. เอ้าถ้าทางไม่ใช่เลยเนี่ยโอ้แม่งเลยมา100 เมตรแล้วไอ้ชิบหายแต่มันมีรอยเกือกม้ากูเดินตามรอยเกือกม้าไอ้เหี้ยแม่งหลงให้มันมีรอยเกือกม้ามาเนี่ย Sounds familiar. Nuit de Beauclair. Dandelion uses it by the bucket. Trail should be clear. ไปทางนี้แม่งรอยตีนแม่งเชื่อไม่ได้เลยกูดมกลิ่นแล้วดีกว่าตัดกลิ่นแดนดิเลออนไอ้ที่กูทำอยู่นี่ไม่ใช่เหรอไปกว้างอีโดนนี่ไงกระท่อมบนเขาเจอละ Their horse collapsed. Can't be far. Think someone let something slip. If Big Willie got pissed again and went to jabbering about the workshop. Hey, What is it? you tell me. One of them hunters barged into our hut, turned us out before we could so much as fart in protest. There another man with him? Tall, dark-haired? Aye, jabbering the whole time. Dandelion. So, Hunter's barricaded himself inside? There another way in? Truth be told, there is. Want to get rid of this hunter or not? Honest? We'd see you all gone. But he'll do for a start. Here, the key. Cellar door round the back. Thanks. เดี๋ยวช่วยไม่ต้องกลัวหรอกคนแคร์โอ้ยเหี้ยแม่งเสียเลยเขาบอกว่ามันมีทางเข้าอยู่นะต้องหาทางเข้าอื่นเนี่ยโอ้ยเหี้ยไม่ใช่ทางปุ๊บเนี่ยจงเปิดเอาเหี้ยแม่งตีใส่หน้าแล้วมา And how can I be sure that you won't try anything? I'll go with you. Not like I really have a choice now, do I? And there'll be no trickery along the way. I could wring your neck like a fat hen, you realise? Yes, but I also realize you won't. My corpse is worth nothing to you, whereas alive, like I said, 100. You've made a wise choice. Very wise. Might not be more than a sergeant today, but tomorrow. Quiet! Thought we heard something. What? โลงตัวนี้ในที่สุดเราก็เจอกันเจ้าสโลงเนี่ยสโลงเนี่ยเท่ สโลงอันนี้เท่มากนะชอบมากเลยอ่ะอันนี้ดาบเหล็กของเราแต่สรรพคุณมันแม่งโคตรกากเลยว่าเราควรจะเปลี่ยนมาโอกาส 50% แม่งเหมือนกูเลย Me and Gags, we don't. ลงทำไมจะไปช่วยเพื่อนไม่ใช่เลย Die, damn it! Pathetic. ปล่อยให้โดนมัดเนี้ยแหละไอหมอนี่มันพวกของดีด้วยไง ไงเราหาตัวยากนะ แกเราแม่งยิ้มเลย Geralt, must you ruin everything? I had him just where I wanted him. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. What's... Come on, we'll talk outside.
Priscilla! What are you doing here? You all right? You had me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this lass to thank for his racing after yous. She chivied and chivied. Shame you arrived too late to see us hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Daryl... Dandelion, I need to ask you something. It's important, so focus. Where's Siri? Siri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. I know you tried to help her. Gotta say, I'm having trouble understanding why you went to Horson Jr. of all people. No one else came to mind. Maybe, given more time, I'd have done things differently, but Siri said the wild hunt was on her tail. Horson seemed pretty harmless by comparison. Something went wrong. So you've heard everything. I hope you're not mad. You can't be. My plan was perfect. Until we put it in motion. How was I supposed to know Manga was after Dudu? Heard enough about your plan. Need to know what happened to Siri now. When did you last see her? We were on Temple Isle, running from Horson's men. Oh, ต้องช่วงต้องซูมช่วงตัวเลย They barred all the gates. We have to run. Grab a horse to the temple. ขึ้นม้าก่อนซีรีส์เดี๋ยวม้ามันจะเย็นน่ะจ้ะตรงไหนวะเนี่ย Lead your horse. We have to. We're almost there. Together, โอ้ย โอ้ยเฮียทำไมซีรีส์มันบางเธอไม่ใส่ชุดอะไรเลยใส่ผ้าบางๆเปิดอก They're headed for the square. After them. Guards! Guards! Dandelion! เนี่ยตะโก Siri. Siri? Damn it. โถ Arrest that man! ชิบหายแล้วซีรีส์วิ่งหายไปเลยฮะ Ah, what an adventure. One minute we were pulling off the heist of the century, the next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story, but I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. That all you care about? The ballads this'll inspire? Egos swell a bit lately? Getting more and more selfish with age. What is that about? It's about Siri. Why would I ever worry about her? You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Mean this?
You get it from Horson? Whoa, Ciri'll be overjoyed. Horson, on the other hand's got to be pretty furious. Horson's dead. Ooh, guess you're no stranger to fury either. Well, I can't say I regret the man's abrupt passing. Deserved it as much as he deserved that awkward nickname. What about our old friend Siggy Reuven? Been to see him yet? He's fine. Oh, that's too bad. Because there's a good chance he's furious with me. Ciri ever tell you what this is? And Horson, why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Horson had access to the mages who could fix it. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. What was Ciri's interest in this curse? Did she want to cast it or lift it? She tell you? She wasn't all that willing to talk about it. I didn't want to pry. The one time when it might have been useful. But I'm almost positive she meant to lift it. Off who? What? Or was it about her directly? No. I don't think so. I mean, she didn't look cursed. But boy, was she in a hurry. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well, I know the words. You're kidding. No, they were Elven. Ciri was constantly repeating them to herself. Probably not to forget. Went like this. Vafile Elaine Kiadmil Foli. Gladiv Dorn ep.10.10 Bundro Isne Iakas. Doesn't mean a thing to me. Even less to me. Damn it, that's just not enough. Ciri say anything else? Didn't say much at all, to be honest. Geralt, she's no longer that little girl who ran around Kaer Morhen. Sure, she's still impulsive, alive, but she's also stubborn and sulky. Apple didn't fall far from the tree, let me tell you. Right. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen. Somebody there helped her, apparently. Maybe she went back. Doubt it. Talked to the Baron there. He's the one helped Ciri. Said she rode off to Novigrad to look for Yen and me. And Yen's in Skellige, looking into traces she thinks Ciri left behind there. So, Skellige? Skellige. You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Dandelion. And I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the Rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I'm owed. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today. Okay, ทุกคนไปหมดแล้วยกเว้นเรา ทิ้งแกรอไว้เฉยเลยเดี๋ยวโซทันไว้โอเคขอแสดงความยินดีตอนนี้คุณสามารถเริ่มต้นภารกิจของคุณด้วย Blood and Wine โอ้ Get out, pal. แล้วทำไมฉันต้องเริ่มด้วย Blood and Wine เนี่ย What'll be? ได้ EP มาพันเลย We are grateful. We wanted to demonstrate that. So, we got this wee gift for you. โห Portrait of the Hierarch. Nice. It's nothing really. Got oodles ลู of กของ them. สักราชนะ Just, if you wouldn't mind not mentioning where you got it. All right. All right. Farewell. กูจะเอาลูกสักราชไปทำไมวะนี่ May your beard grow robust and free. รู้สึกคนลุกดีจังโอเคอันนี้คือ Blood and Wine Blood and Wine จะต้องเล่นอันสุดท้ายนะฮะเพราะว่าเวล34อันนี้เวล32ก็คงต้องเล่น Heart of Stone ก่อนแต่ว่าหมดแล้วค้นหาซีรีใน Skellige โนวินกราดอันนี้พวกนี้เสร็จหมดแล้วนะเจ๊ตอนนี้เหลือแต่ไป Skellige อยากได้อะไรก็ปล่อย
อันนี้คืออ๋ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้แข่งเกวนอันนี้ไปสกาเลเกอร์อันนี้ไปสกาเลเกอร์ไปพบอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเนาะยังไงก็น่าจะได้ไปนู่นยาวๆเลยอาร์เครอยู่ไหนแชทโอ้เควสใหม่มาโอ้เควสใหม่มาเพียบเลย เดี๋ยวค่อยเก็บตอนนอกรอบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราใช้วิธีฟ้าทาวเวลไปเก็บเอาแล้วกันโอเคตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงนอกรอบนะแชทมันยังไม่ใช่ช่วงนอกรอบนะแชทเดี๋ยวขอไปหาแดนดีไลออนก่อนนะฮะจะได้คุยกันเอารายละเอียดซีรีส์ถ้ามีนะ She casts no spells. On my honor. มึงมานอนอะไรตรงนี้ ตกใจเลยมึงมานอนอะไรตรงนี้ Less than a man. เกียร์ของเผ่าพันธุ์เอลมีค่าน้อยยิ่งกว่า Yes? You seek someone, stranger? Yeah. It's chamomile. She brewed teas for stomach pain. You seek someone, ช่วยอะไร stranger? ไม่ได้อะมันไม่ให้ผมช่วยอะโอเค Make a nut. โชคดี I will not speak to you. I refuse. ไปนอนเหนื่อยตรงนี้ How are things, Dudu? So, I suppose. Might have been days in the past when I'd have said, wonderful. But I can't complain. I'm in one piece. Not bound to a stake atop a pyre. Dudu, tell me. The halfling Biberveld goes from being a prosperous merchant to being a pauper. How? Prefer the long version or the short? Short, please. The war. I was under the impression merchants grow fat on wars. Some do, but I've a serious personality flaw. I'm honest. I could not reap profits from the suffering of others. I paid taxes. I never... And then a ship full of my goods sank. I pulled through somehow, การ but then ปล้ a นของโจร second สลัด fell ชาว prey ส to เกลเกต skeleton rape when inflation... โอเคกูไปได้ยังเนี่ย Gotta admit, your Menga? It's a brilliant impersonation. Don't remind me. I'm rather disgusted. Come on, he wasn't all out terrible. You understand nothing. One... โอเค Take care of yourself, Dudu. Oh, those bigots haven't the cunning to strip me of this mask. ไปวิวโซลองละไปละอุ้ยโอ้โห To be a Jay pivot, Lennon cheap tem hole pa. and watered down I'll give you a wine. discount for heroic Can't deeds, control what I but the hear. man... Blood came out. Control what you do with it. I know, which... Witcher. ตกใจเลยเปิดพนมเต็มตา She spat in my face. Or might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my forte. Gotta say, Priscilla's really growing on me. Save it. And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. I need coin. So, if you happen to get a break between drowners and ecamajigs, maybe you ไอ้ can ไม่ help ขอ an ตั old งค์ friend กู out. เย่เลย ขอตังค์กูเย่นะ Where do you get this cabaret idea? It's been a dream for years. Ever since we went to see one in Oxenford. Remember? The dancer hanging from the chandelier? And once she was completely downside up, she called you over and... I remember. How could you forget? And this place will be even better, I promise. That is, of course, if I can scrounge together the funds for some remodeling. โอเค How much do you need? Maybe I can lend you the coin. Thank you, Geralt, but I refuse to take a single crown from you. You know what they say. Fastest way to lose a friend's to loan him some coin. But a favor? วิธีการเสียเพื่อนเร็วที่สุดก็คือการให้เพื่อนยืมตังค์ What kind of favor? จำไว้ I dated this girl once, Sophronia. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices from Zerrikania. And Daddy Dear would never refuse his daughter Dear a thing. We can borrow the coin from her.
Fine. Tell me what you want. Got a feeling you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help entail? First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Arena. One of her props. You know, the kind they use during performances? Get that, then meet me outside Sophronia's house. Let's say I agree and go see Madame Arena. What'll you be doing in the meantime? Something I have to finish. But I promise I'll do it before you come back with the sword. Then I'll tell you the rest. Fine, but... Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. It'll work, you'll see. Get the sword from Madame Arena and meet me outside Sophronia's at sunset. Old man Newman left me a gift last time. I'd give you a discount. Black one. อะไรนี่ โอเคมันอยากดาบเหล็กใหม่ ใช่ว่าจะเปลี่ยนดาบเหล็กใหม่ โอเค นี่ไงดาบเหล็กใหม่ไอ้น้องมาลองดูซิจะเข้ามือแค่ไหน Well, and don't hit. What's he schemed up this time? The last individual who tried to come in on my business, it took them a month to find him. Am I being clear, Chive? What's the fuss about? Can you not treat me as a bit of healthy competition? Why are you even talking to him, Duke? I've always maintained 2 smashed knees are worth 1,000 words. Oh, Geralt. Glad you came. What's this about? Nothing. I just wanted you to meet my new pals before they bugger the fuck off. Because we were just parting, right? We'll have our reckoning yet, Chive. Soon. What's this? Some flea-ridden mutant got you scared, Duke? Just say the word. I'll take care of him. Take a peek at what he's got inside, then make the midget eat it. Sound good? Next time, Earl. Let's go. Right, and don't show your hides round here ever again. Well, that puts me up to the neck in fucking shite without a shovel. What's this all about? Doing business with them? Exactly the ploughing opposite. You see, Geralt, old pal... About to ask me for help, aren't you? The thing is, I sort of kind of owe a wee sum to a mutual acquaintance, Francis Bedlam, the king of beggars. To pay off the debt, I've made up my mind to get serious about Gwent. Getting better by the minute. Not the playing of it, mind you, but the cards themselves. Rarest of them fetch princely sums these days. Sadly, that's not exactly arcane knowledge. Got a buyer in heat for my collection, missing just 3 cards. But Duke's dregs are all over my arse, so... What do you say, Geralt? Fine. We'll try to hunt down those cards. Which ones you... Fringilla? Wait. Nah, it's not as bad as that. I'm betting Zed's got them. มันเควสตีไพ่นะผมคงไม่เล่นไง Unfortunate. แต่ผมรับปากไว้เฉย Nope. รับปากเฉย Witcher, Witcher. Witcher. ไม่ต้องรีบร้อน Say we are over to a brothel, is he? วิ่งเอาไหมต้องเรียกรถรถมันช้าวิ่งเอาไวกว่า Oh!
ฆ่ามีแม่งโดนฆ่ามีแม่งเลยฮะไวกว่าOh! What? In short, who kisses your ass today will bite it tomorrow. Eternal fire. Protect King Radovich. Nowadays, one note, one word. Send you to the On your way? So Got a request. Need to borrow one of your props. One of the swords you use for stage battles. my, whatever do you need that for? I don't know, but Dandelion claims it's essential. Oh yes, I suspected Master Dandelion might have a hand in this. I certainly hope you don't aim to compete with me. Voila. Thanks. I'll try not to damage it. So long. Oh, I've worked up quite the appetite. Hey! Holy ไปขี่มาแรงไงน้อง Life. ชนหมด Find someone your own size. Oh! ตรงนี้ใช่ไหมพบค่ำนี่ก็พบค่ำแล้วนี่6 โมงเย็น Your hair lately. Don't touch me. I'm listening, sir. Dye your hair. Is it a brew of parsley? 6 โมงเย็นนี่ไม่พบค่ำต้องรอสัก2 ชั่วโมงนะน้ำกูหมดแล้วเนี่ย Greeting. ไหน Finally made it. Listen, here's the plan. Sophronia loves adventure-filled romance novels. I can be a hero in her eyes if I can just save her from a bandit. I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Want me to be the bandit? I knew you'd see the sense in it right away. Are you serious? That's your brilliant plan? I never called it brilliant, but any kind of plan is better than none. Written your lines already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here, Andrew Mask, put it on. Sophronia can't recognize you. But... No time. Sophronia's coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. โอ้ยมีการเขียนบท Stop right there. What is this? Help! Save me! Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I, though the scum of the city call me the Crimson Avenger. No, not the Crimson Avenger. Silence, vermin! ก็สมบท You บาท shall regret the day ก็สม you บท were บาท born. On guard! นี่ไงกูฟันมึงเนี่ย I've been hit! Ow! To the house, quickly! He shan't get us there! Eternal fire, what do you want from us? Leave us be! This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he? เลยนี่ Do you like it here? สมบทบาทเอารางวัลตุ๊กตายางไปเลยแกรอในแสดงที่เนียนโคตรรางวัลตุ๊กตายางไหม
เอามานี่ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวขอแวะไอ้จตุรัสกลางเมืองแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอาของไปขายไอ้ห่าเอ้ยติดบั๊กนึงนะฮะติดบั๊กหายเนี่ยไม่หายมันมีเมาส์ตรงหน้าจอเนี่ยเห็นไหมไอ้ห่าเอ้ยทำไงหายเนี่ย Guards! เออ Just wait. They'll drag you away in ไม่ใช่จะ shackles. ต่อยอย่างนะแกรอเอ้ยติดบั๊กอีกแล้วบั๊กเจอเราอ่ะเดี๋ยวเอาของไปขายก่อนแล้วกันนะไหนๆเมาส์มึงออกไอ้แม่งเดี๋ยวผมจะลองออกไปหน้าเมนูแล้วเข้ามาใหม่แล้วกันนะ Show me. ตังค์มีอยู่14,000ฮะสบายๆเนาะอุ้ยดาบกูนี่หมดเลยเป็น200ตลกละโอเคชุดสโลงอุ้ยสโลงมันดีมากเลยอ่ะอุ้ยถุงมือก็ดีเท่าไหร่500เองไม่ดีราคาดีเอามานี่กางเกงเอากางเกงใหม่เลยแล้วกันนะกางเกงกับถุงมือใหม่นะฮะส่วนรองเท้าผมน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะฮะ So long. สู้ลองโอเคได้เวลาเปลี่ยนของนะฮะใส่นานเกินมันไม่ดีใส่เข้าไปต้องความรุนแรงของเวทเนี่ยโอเคเซฟก่อนเดี๋ยวเขาออกแป๊บเดียวเนี่ยไม่ได้ออกเกมนะอันนี้ออกไปหน้าเมนูหนักจะดูที่เมาส์จะหายถ้าเมาส์หายก็ไม่ต้องออกเกม For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. โอเคเมาส์หายตกใจเจ๊หนอกเนอให้หนอกอีเนอเดียวอาการเตียวให้อีแห่นี่ก็มาโจรฮะนี่ยังใดยืนบาดได้จะมาโจรฮะอยู่นี่บ้าบอคนละข้างๆฝาไปไม่ขี่โรสในเมืองนะฮะไม่งั้นโรสติดโซเพนีคนประตู Black ones for radiance. โอ้โหมุมดีดู They never given me nothing but floppy diddly. You don't know how to give, you can't receive. มาเจอกับแดนดีเลออนตอนรุ่งสาง Saying I'm no good at giving. To give, you got to have time. Greeting. สวัสดีเพื่อนไม่ได้จะคุยด้วยไง Take care. ตามสบาย I'd give you a discount for heroic deeds, but the madam, well, you know. โอเคต้องรอจนเช้าใช่ไหม Black ones. เช้ามารอมึง7 โมงอ่ะเว้ยนี่น่าสนใจมาก Not enough time already. Just hopped out for อะไร a มัน smoke. ติดกูเนี่ย Still have you? Seems they can't decide on a colour now. Don't know what the fucking problem is. There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, so we've come today.
Supplies are all hauled in and me crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have the coin to pay you. Turns out he does now, or soon will. At any rate, he's working on it. See? It's all peachy. So will you finally decide what style you want for this interior? แล้วมาถามกูทำไมเนี่ย มาแรกกัน What are our choices? Master Dandelion said he was torn between boudoir style and theatre decor. Promised to let us know his choice soon as we arrived. Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly surprised she's to choose. Though apparently this whole renovation's for her sake. For me? Well, it's not for me. Now, would you please decide before I bust a vessel? I've no idea what Dandelion would like. Geralt, you've known him longer. Say something. แน่ๆนี่ไงตั้งต่อสุดท้ายไงอวยเพื่อนแล้วยกให้เพื่อน Sure, I've known him longer, but he's never so much as changed his socks for me. Never mind commissioning a full-blown renovation. He's doing this for you, clearly. You should decide. ช่วยเพื่อน I associate พ่อสื่อ boudoir ไม่ with ชัก a feminine elegance that also พ่อ has an สื่อ edge. ไม่ชักไงนะ Claws, you might say. That fits a cabaret perfectly. A wonderful choice it is. At last. Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. ทำไมคนในเมืองนี้เขาชอบเล่นไพ่จังวะเล่นไม่ใช่ไพ่แบบปอกเด้งเนี่ยมันคือไพ่เกวนเนี่ยดูเอลลิส Well, guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never expected him to take action. And so quickly. Who knows? Might even settle down now. He'll have to keep an eye on the business. Who would have known? โอ้โหทำไมต้องไป Despite ซู what มข้าง people หลัง say เจ๊เขา about him, Dandelion approaches life Mm, very sorry, rationally. แต่เขาก็วางแผนชีวิตอย่างมีหลักการก็คิด True enough. Adheres to the principle that a life enjoyed is a life well lived. You needn't mock. I'm not. I mean that. Nothing wrong with the principle. Dandelion just knows how to enjoy life. It's a good thing. Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. Sure hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find him. Black ones, โอเค Redanians, long as they play. ช่วยเพื่อนอวยเพื่อนหน่อย ให้จะรอได้ช่วยเพื่อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราก็น่าจะไปสแกนเกือบน่าจะได้เวทหลักยาวๆนะฮะถ้าไปสแกนเกิดก็น่าจะยาวนะไปตรงนี้มันที่ประจำไหนๆก็ไหนๆแล้วขอซ่อมดาบนะ Greetings, Geralt. ผมขอซ่อมดาบนะ Listen. ดาบพังแล้วพังอีกเนี่ยโอ้ผมลืมเก็บของ So long. สู้ลอง What's the ruckus about? Polly and her half-brained fiancé. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. Hold on. What are you doing here? We were gonna meet at the Rosemary. We were, but you didn't show. Priscilla started to worry, so I came to see how you were doing. Priscilla started worrying about me? That's so nice. Less for her than for you, I'm sure. So let's get back. Did you not hear what's going on in there? We've gotta help Polly. Why do beautiful women always end up with such dicks? No idea. Stand back. I'll break the door down. Wait, do we have to destroy her house? She keeps a spare key around here somewhere.
Fine. Let's find the key. ลืมถามทำไมมันรู้เรื่องกุญแจสำรอง Damn it. Now, where would she leave? Not here. ที่นี่ Not here. Just looking, I was. นี่ป่ะนี่ไง The key. The key แกรอลุกเดี๋ยวเราต้องไปสแกนเกอร์อีกเพื่อนมานี่ไอ้หนุ่มพี่สาวดิ Whoa! What the devil's this? Get out of my house! Watch it, and leave the woman alone. What the... She's my betrothed. But I'm not your property. I love her. I'll not let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye. Shove your excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. My friend asked you nicely, so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. All right. Talk. กรุณามีมารยาทด้วยครับ Polly's told me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that? Well, there's a truth to it. My mind's the open salt, but its open saltedness ends when my betrothed starts wagging her ass around brothels. Get out of here, both of yous. Polly's not going anywhere. Let him finish. There's no brothel involved. You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. Old? Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it. So, what's all this about? Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. You mean to say... coin? And fame. No flirting required. You have my word. Suppose... in that case... I knew you'd agree. It's settled then. See you at the Rosemary, Polly. Well, I'm off. I'll catch up to you. Whew. Never expected that to go so well. You handled it well, Dandelion. Man was body in your hands once you called him erudite. In negotiation, as in combat, the key is to find your opponent's weak spot and exploit it to the hilt. So, time to head back? I've still got to stop by Rotlick's. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the old version. Plowing artists got some serious explaining to do. I'll go see Rotlick. You head back to the Rosemary, where Priscilla will have my head. Really? You'd go? No, said that for the hell of it. Tell me where he lives. Portside. See you soon. โอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยทำนะผมจะเข้าเนื้อเรื่องแล้วฮะอันนี้ตอนแรกนึกว่าจะจบอันนี้ก็น่าจะไปต่อนะแต่ดูเหมือนว่าจะยาวเกินไปละไปสกายเลเกอร์กันไม่อยู่ด้วยอยู่ด้วยตอนแรกนึกว่าจะแบบจบอันนี้ก็น่าจะไปต่อนะในเมื่อท่านไม่จบสักทีผมไปดีกว่าโอเคในเมื่อท่านไม่จบสักทีผมไปดีกว่า Scandalous! It's clear as the eternal fire. มาเอาไว้เดี๋ยวค่อยนอกรอบนะฮะไอ้เควสของแดนนี่เลออนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยนอกรอบกันต่ออย่าไปหยิบของอื่นมาสิเดี๋ยวก็โดนส้นตีนนี่ใช่ไหมคุยกับใครเนี่ยมองแหละ You captain of this tub? What's it to you?
อยากไปสกายเลเกอร์ I'm Skellige bound. Need to get there. Start swimming. Islanders, the black ones, all attack us in those waters. No one sails the route these days. Come on. Clans are ready to deal. Leave you alone if you do. Someone's done it. Gotta have. Not likely. Except maybe that daft bastard Wolverston from the Atropos. A liar, a thief, and a bugger, that one. He might have parlayed with the sea swine. Where can I find him? In a pigsty most times. Others, the Golden Sturgeon. Ask for Flask. Everyone knows him. แม่งเลยคุยทั้งชาติ ไปวันนี้จะได้ไปสเกลเกิดไม่ได้แม่งโกงแม่งงวดสเกลเท่าไหร่ไปอันนี้เข้าเควสหลักเลยนะฮะต้องไปเรียกกัปตันครับกัปตันแม่งเมาอันไหนอ่ะเนี่ยโอเคเข้าไปในนี้เลยใช่ไหมนี่ไงเจอละไอ้หนูอันนี้พาใช้ไปที่เกาะนั่น You Wolverston, captain of the Atropos? So you want to know if I'm Atropos, captain of the Wolverston? No fucking clue, mate. I need to get to Skellige. My Atropos and me, we're due to sail for Ard Skellig, carrying grain. But that's hush-hush. อะไรอ่ะ Got any coin? ค่าจะจ่ายเจ้าต้องหาเพิ่มก่อนจ่ายไปเลย1,000 Here. That enough? Hefty sack. Like a bowls. When do we sail? Not sure you're ready. You can barely stand. Know this, stranger. Captain Wolverston never sails sober. The sea goes one way, Wolverston the other. Makes the rocking bearable. So, ready to set sail? ไปกันเลย Let's go. First, we must drink to the wind, to good fortune, and to the strength of my Atropos. Anchors away. ถอนสโมได้ไปเลยมุ่งสู่แกนไลน์ไปเลยฮะมุ่งสู่แกนไลน์มีเงินอยู่15,000จ่ายเลยนะออกแกนไลน์ฮะภาพนี้สวยมากนอนดีกว่าเป็นการเดินทางที่ดียังไม่ทันไปไหนเลย1,000กูได้ระดับเวิร์คคลาสต้องออกมาสู้ด้วยคอมโอ้ยเก่งเลยNever find a witcher. โอ้โหท่านเก่งไม่เกินจ่าย1,000จะไม่กูต้องมาสู้ด้วยนี่แหละเรียบร้อยเลยการเข้าแกนไลน์นี่อันตรายนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนลูฟี่นี่นอนเมื่อยอยู่นี่
ลุดนะเดี๋ยวมือหลุดนะจับนมได้ยังไงนี่จับได้ Back off or I'll kill you. I'm not afeard of dying. See, I've landed on Ord Skellig. How you figure that? You're wearing Clan on Crate colors. Ord Skellig's their island. On the Atropos, were you? Yeah, thought the captain had a deal with you. With us? Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack? Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh? Agreed to meet a sorceress here. Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be on Ord Skellig. There's a witch at Kertrolda. Croc's guest. Could be the one you're meeting. That scorn I hear in your voice. You've good ears. Folks say this witch got Croc wrapped around her finger. Orders everyone about. Word is she's vicious at it. But a hag's a hag. Seen her? Know what the sorceress looks like? Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a beached orca. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all. Yennefer's not all bad, once you get to know her. Take your word for it. Know the way to Kertrolda? Expect I'll find it. Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl port site today. Your sorceress ought to be there too. Thanks. So long. เราอย่าไปฆ่าเขาฮะคือจะฆ่าเขาเพราะว่าเขาด่าแฟนโง่ซั่วนี่มึงเอามาหิดเกินอุ้ยแถวนี้มีของด้วยทุกคนกรุณารอสักครู่ก่อนที่เราจะเดินทาง that stench. เขาจะออกเหรอไอ้พวกเมงอะไรเนี่ยมึงมาคุยกับกูสิมึงเก่งไอ้กูนี่มึงเก่งไอ้กูนี่ทะเลมานี่มึงลงมานี่กูจะเก็บของมึงลงมานี่นางดอกจิ้มเลยโอเคขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงฮะโอกาสแบบนี้ดูสิเก็บของแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันแล้วอ๋อมันเป็นรังมอนนะฮะงั้นก็ได้เวลาละ Siren Den. ขอบึ้มหน่อย Gotta ruin it for them. เอาน้อยนาไปกินไม่ได้ดาบใหม่ด้วยลงมานี่สิโอเคเรียบร้อยได้เวลาทุดงใหม่ที่ทุดงใหม่เราทุดงที่โนวินการ์ดเกือบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ให้ผมมาเดินเล่นใหม่อยู่ข้างล่างนี่มีของอย่างนี้เนี่ยไม่เอาละมันเป็นพวกสาหร่ายนะซื้อเอาก็ได้สุดแล้วซื้อเอามีเงินเป็นพันเนี่ยเป็นหมื่นเท่าไหร่12ที่เหลือนี่ดาบเงินเล่มใหม่กันด้วยการ์ดโรดวันนี้ได้เวลาไปแล้วลูก Slow. ขออนุญาตเซฟก่อนดูแผนที่แป๊บโอเคมีที่ไปประมาณ2-3ที่โอเคได้เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ไอหมู่บ้านนี้ตอนนอกรอบแล้วกันนะฮะหรือไม่ก็
ตอนทุดงเนาะโอเคแต่ตอนนี้เราไปทำเควสหลักกันก่อน let's go ถ้าไม่มีอะไรดึงดูดสายตานะนี่อะไรอ่ะอ๋อมันเป็นหัวเรือเหรอมันจอดยังไง Come on, Roach. มันจอดยังไงวะเนี่ยล้ำมากเลยมึงเอามาเกยขนาดนั้นโอเคนี่ปาร์คใหม่เดี๋ยวไว้ว่าจะไปแข่งม้าด้วยเอาไปค่อยว่ากันแล้วกัน Fire dog. Some silver earrings from the continent, perchance? If me rather want fresh Where's in the Isles? Then we got you know me. Greetings. อยากรู้ที่นี่เขาขายอะไรกัน Sure. โอเคขายเหมือนกันหมดเนาะอุ้ยขายแผนที่ด้วยอ่านไกด์บุ๊กเล่มนี้จะปลดล็อกจุดฟาสต์ทราเวลบางจุดบนเกาะอ่านแม่งเลยกูรวยอันนี้บวกสเตมิน่าให้กับโรช 55% นะเฮ้ย 55เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้โอเคซื้อไปเลยพอมีเงินติดตัวอยู่บ้างฮะพอจะมีอยู่บ้างSo long. โซ่ลองกดตรงไหนให้ใช่กูต้องอ่านเองใช่ไหมเนี่ยโอเคอ่านแบบควิกอ่านแบบควิกไงเรียบร้อยฮะไป Come on, Roach. ต้นโอ๊กศักดิ์สิทธิ์ห้ามไปลงไปโรสแป๊บนึงนะฮะโรสใช้ตัวไหนวะโรสใช้เครื่อง50แรงม้านะฮะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราต้องหาเครื่องตัว60แรงม้าไปไหนวะเนี่ยโอ้ยไอ้น้องจะแข่งกับพี่เลยเขากำลังทำอะไรกันทำอะไรกันครับประมาณนี้ Can you swing an axe? King's passing. Our time amongst the living. มาถึงปุ๊บกษัตริย์แม่งโดนห่อไปนะใช่ไหมหรือว่าอีกคนมีหลายคน ร้องไห้ไม่มีน้ำตาพัสรอYou need not do this, child. I know, but I want to. แกรอเนี่ยมันรู้จักคนนู้นคนนี้ไปหมดรู้จักใครก็ไม่รู้ 'Tis madness. Such a young lass. Erna should be the one going. They shared a bed longer. Silence. 'Tis her decision.
You look beautiful. นั่นเลย Thank you. Nice to see you again. The eulogy. King Bran of Clan Twirsech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. You smell wonderful. Geralt, we're at a funeral. You smell wonderful at this funeral. Skellige Geralt. visits clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Caer Troll stand open to all who held Bran of Clan Twirsech dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. Come to the wake with me? Gladly. Feasts in Skellige, so predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah, nothing like the banquets mages attend. Remember the one on Thanedd? You were there. How could I forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet. Reading my mind again? What's more, I like what I see. ยั่วเย้ายั่วเย้า Did you learn anything in Velen? Velen. Awful place. Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. This was after she was injured. Injured? Was it serious? Don't think so. Must have recovered because this baron sent her on to Novigrad. Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures more like. Can't say exactly what they are, but they're dangerous. Very. Also ran into an old friend of ours in Velen, Kira. What on earth is Kira Metz doing in that wasteland? Hiding from witch hunters. Listen, she told me an elven mage had been there looking for Ciri. Good. You'll need to tell me more when we have some time. Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. She's not there anymore. You're certain? Heard it from Dandelion, with no embellishments. Do you know any more about this curse? Not much. Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. I'll look at it later. How about you? What have you learned? Something strange happened on Ard Skellige a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause. As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence. I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. Ermion's head of the Skellige Circle? Haven't seen him since... Since Ciri was a little girl. I doubt he'll do you any favors, not even for old time's sake.
So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. White Wolf! Greetings, Krach. I shall see you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss with you. I shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 hunts. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. โอเคแม่งสั่งกูเป็นชุดเลยสั่งกูเป็นชุดเลยโอเคอย่าไปหยิบอะไรซีซัวฮะถึงแม้มันจะน่าหยิบก็ตามข้างบนนี้มีอะไรอ่ะไม่น่ามีโอเคไปดีกว่าเรามันผันเลื่อนมันเลื่อนลงมาอะไรเด็ก Without repair like you just right? The king is dead ราชาตายแล้ว Who's that odd boy? Sorry to trouble you, but I really have no choice. มีอะไร What is it? Our ship was wrecked against the rocky shore during the last storm. I've lost everything. How am I supposed to help? I haven't even got the coin for the journey home, and with each day's delay, I draw closer to bankruptcy. Might have guessed you'd come around to coin. So, need a loan? Or is it just alms you're after? I shall pay you back every last copper, I swear it. You need only call on me at my address in Novigrad. โห150ไอ้เฮ้ยไม่ให้หรอกโหถ้าเริ่มที่50เนี่ยอาจจะให้ Heard a few too many tales like yours to believe yet another. To tell you the truth, I'd probably not believe it either. Alas, I must count on the kindness of others. Not a weakling, I reckon, but Mike Coyne says he can't beat the jail. โอ้โห150เนี่ยเกินไปถ้า50 บาทนี่กูสู้ช่วยอยู่นะมึงเริ่มที่150กูไม่มีปัญญาหรอกเกินไปไอ้กูก็ต้องใช้เหมือนกันนะ You looking for work by any chance? อะไรกันเฮ้ยมึงที่นี่มีแต่เรื่อง There's some weird diabling. You know, drowners. Real problem. The kind your silver sword could most certainly solve. Let me guess. They're tearing your nets, devouring your fish, and attacking the occasional lone boatman or tavern patron who walks home along the shore. Were that the only harm? Terrors in the bay are meaner than on the continent. They hunt come dusk or dawn. Attack fishermen wielding just oars and warriors alike. Sea tosses them up after. Armor shredded, guts devoured. Strange. Any witnesses? Rory, my apprentice. He was on a boat the Muir Diablin attacked. There's Tove, too. Her man was killed. She lives nearby, up a bit. Sorry, none of it comes to mind. Those who see the beasts, meet him, well, they generally don't come back to dry land alive. อ๋อเป็นเควสเนี่ยคุยเรื่องตังค์อ่ะ Let's talk about my pay first. A bit too modest for my taste. คุยเรื่องตังค์ก่อนนี่ That much? Yeah. That much? ว่า300 ปีก็ได้อะ Would you rob me of my last crown? Won't let you. We've done blathering. You'll take the... I'll take the job. ไอ้ยี่300ก็ไม่เอาปล่อยไปนะกูรับงานไม่เฉยลงมาอะไรมากูลงอะไรมา
Foreigner, don't eat some of those steps. Why the spit not? Because if you get hit in the gut and those herrings get tangled in your entrails. Makes you serve our king worthily. Shouldn't eat or drink too much. อะไรอีกเนี่ย Meet again. แม่งมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องรับเรื่องไว้ก่อนนะฮะแต่เราจะยังไม่ค่อยทำเนาะต้องทำให้แผ่นดินใหญ่มันโอเคระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มลุยนะต่อยกันอ๋อตรงนี้ที่ต่อยกันเหรอลอยจังเลยฉันสู้ได้ไหมเที่ยว30นะ I want to fight. Grand. Tell me when you're ready. มาครับผม Ready to fight anytime, even now. Like to have some words with the Outlander first? อยากคุยกับคนต่างชาติก่อน It's about my Erica. See her? I got a win today. She's watching. I don't stand a chance against you. I know it well. But I was thinking, maybe you'd let me win. Listen, if I lose on purpose, we'll both regret it. Believe me. But it's Erica we're talking about. You don't understand a thing. Enough of this chatter. Fight! จะจีบสาวจะให้กูล้มมวยนะตลก Next. Oh, by the rights of Morehawk. คำหวนแมน Keep together. โอ้ยอีหมอนี่มันดุดุต้องโดนหมัดดุต้องโดนหมัดโอ้ยไอ้เชี่ยทำไมมันจ้วงกูได้ทำไมวะมึงคมเหรอมึงคม Giving me no choice. You seal bug. เฮ้ยเชี่ยมันเคาน์เตอร์สไตร์อุ้ยเมื่อกี้ไม่เกือบโดนนี่ไงหลับเลย The Outlanders won. แต่ที่นี่ไม่มีที่ให้วางตังค์อ่ะทำไมไม่มีที่ให้วางตังค์ You've 2 bouts more before you can challenge for the title of Best in Skellige. You've got to defeat Einar, to be found on Faroe, and 1 Grim of Helmstein, a village on Ard Skellig. Good luck to you. เฮ้ยมันไม่ให้ผมวางตังค์ก่อนนะปกติมันต้องวางตังค์ก่อนโอ้ได้70กูมาทำอะไรที่นี่ตาไหล This has got to be Yen's room. She always did like space and luxury. มาฮะสำรวจห้องโอ้โหเทเลสโคปไหมจริงๆไม่รู้มันชื่ออะไรนะไอ้เครื่องเนี่ยแต่ผมเรียกมันว่าเทเลสโคปมาจากเครื่องออสซิโลสโคป Tisaya DeVries, the poison source, still turns to it for inspiration. Her megascope? Guess she never goes anywhere without it. As Philippa Eilhart said, megascopes and toothbrushes, deeply personal possessions. ต้องใส่ชุดพวกนี้ใช่ไหมสัตว์จากกระบอยแบนด์เป็นไง Right. Just not something I'd ever wear. เดินเล่นก่อน What don't we do for her? Who exactly is she to me? Glamour. Scent of lilac and gooseberries, even with the lid on. Taste hasn't changed. โอ้โหยูนิคอร์นมหัศจรรย์นี่คืออะไร No idea how she managed to bring so much clothing. Must have hired out a galleon. As usual, black and white. The stuffed unicorn. She fixed it. ซ่อมแล้วนี่ยูนิคอร์นเนี่ยยูนิคอร์นร้าย
อเคไหนๆก็ไหนๆเก็บดาบไปขออนุญาตเก็บดาบนะฮะคือเก็บดาบอันที่เราไม่ใช้อันนี้เก็บไปเลยโอเคส่วนพวกชุดผมจะไม่เก็บแล้วกันเก็บแค่อันนี้อันที่ฉันไม่ใช้ถุงมืออันนี้ชุดเกราะโอเคเหลือ3 ตัวส่วนอันนี้เอาหัวแมงเก็บก่อนอันนี้ตัดเป็นเสียงไม่ต้องเอาพกติดตัวผมพกสูงสุดแค่3 หัวนะครับโบนัสประหลาดเก็บไปมนุษย์โบนัสประหลาดโอเคออกเลยโอเคสูงสุดผมเก็บแค่3 หัวนะฮะเพราะทุกอย่างมันใช้ได้ต่างกันนี่ช่างตัดผมฮะท่านลองตัดให้ข้าหน่อยสิข้าไม่เคยตัดผมเลยคืออยากเอาเขาออกอ่ะ Greetings. ดูเขาแกโร Smooth สิ seas this morn, as if the gods themselves were paying their respects to the great Konung Bran. You a tailor? I am. Only Gladly. wise. อันนี้มันค้าขายนี่ไม่ใช่อันนี้ตัดผมหน่อย Take it you're good with scissors. Give me a haircut. Ain't something I usually do, but it wouldn't be right to turn. โอ้โหโกนเขาหนวดแบบปกติแต่เล็มๆให้เหลือสั้นไว้เขาแพละมีหลายแบบนะเนี่ยไว้หนวดกับเขาเล็กน้อยลองโกนออก5 เหรียญไปพี่ขอแบบกิ้งเกลี้ยงแน่นะโอ้โหหน้าใสใช่ทรงผมเปิดหางมาปล่อยผมไม่ยาวมากเปิดข้างด้านบนผมสั้นไว้ห่างมาทรงผมก็บดเอวเยี่ยเลยเนี่ยนี่เลยกันขอล่อๆนะมันกินทั้ง10 เหรียญเลยเนี่ยโอ้โหทรงนี้เลยดูดุร้ายมาก So long. โอ้โหดูนุ่มสลวยเหมือนใช้ซันซิลความรู้สึกการใช้ซันซิลมันเป็นอย่างนี้นี่เอง Swords on his back. ไปทางไหนเนี่ยตรงเล่นเลยเนี่ย Ways, Drifter. ทางไหนวะท่านเราต้องไปทางไหนไหนเนี่ยอ๋อต้องตรงไปอีกใช่ไหมอ๋อเราต้องขึ้นไปนะฮะขึ้นไปเส้นนี้แล้วก็ตรงไปมันไม่ทางเชื่อมไปเลยวะ Foreigner, watch your step. ทางใช่ไหมรถมานี่สิท่าทางจะไปยากแล้วเกินขี่ That's it, Roach. Ruler, don't eat so much. Why the spit not? Because we get hit in the gut. Last night was. ครับเครื่องมันแรงไงรถแรง500 แรงม้าแล้วไม่จุดไฟในนี้วะเนี่ยปุ๊บจอดก่อนเข้าไปเซฟก่อนนะเผื่อภาพเละ Bran was a great ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require.
Introduce me? This is my friend Geralt, and this is Berna, widow of the dear departed Bran. The Queen Mother. It's a pleasure to meet you, Geralt. You must forgive me, but on a day like today, I'm afraid I cannot indulge in my penchant for long conversations. I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. Everyone's got their style. Don't like funerals. Don't like feasts. I know. You also dislike underdone meat and being teleported. But sometimes we must overcome our disgusts and prevail. We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? I plan to tell you what I think. Wonder if he's as strong as he looks. So, what have you brought for the farewell? Black ones. We've also wine from the temples of Melitele, remote ones. I wonder what'll please Bran more. Your victuals. All those years, I actually wondered what you'd look like. And? Disappointed? You've not changed at all. Expect me to? What, could have dyed my hair black? The Black Wolf. How's that sound? Lady Yennefer. Sir. Greetings, Arnvald. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krach on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. They've seated us here. I asked them to. Wanted to meet the notorious Witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yalmer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue Boy Lugas, Madman Lugas's firstborn. And choking down a stockfish over there is Otrek on Hindar. ใครมันร้องไห้เอาแล้ว
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนนะภาพแตกแล้วไปมึงหลุดออกมาเร็วๆจะได้ไปต่อรีบหลุดครับนั่นแหละไม่แน่ใจว่าเป็นตรงไหนนะฮะงงเหมือนกันตอนเล่นครั้งแรกไม่รู้สึกว่ามีปัญหานี้ทำไมฮะภาพมันสวยเกินเหรอฉันจำไม่ได้ว่าตอนเล่นครั้งแรกฉันมีปัญหานี้สสรัฐบาลห้ามสสก้าวไกลซีรีโรสอดีตไรเดอร์ใส่เสื้อไรเดอร์อภิปรายปัญหาแรงงานเพราะไม่เหมาะสมใส่เสื้อไรเดอร์นี่ไม่เหมาะสมสวยดีสวยดีใส่เสื้อไรเดอร์อภิปรายนะไม่เหมาะสมนะต้องใส่เสื้อลายทางสีเขียวGeralt set out for the Isles to join the sorcerers and seek further clues of Ciri's whereabouts. ต้องใส่เสื้อลายทางนะเร็วมาเริ่มใหม่เลยเดินแป๊บเดียวเย็นทำไมเธอโหดร้ายขนาดนี้เธอเตะหมาดังปุกเลยเตะหมาแรงไหมเตะหมาดังปุกเลยโอเคตอนนี้ข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราดูไปแล้วนี่แต่ตอนที่เราคุยกันพวกนั้นเลย I asked them. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yalmer and I were children when you last visited Ordal. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Hall the Blackhand. Blue Boy Lucas, Madman Lucas's firstborn. And choking down a stockfish over there is all on Hindar. ครับผมสวัสดีครับโอ้โหโคตรเท่แล้วเจ้าชื่ออะไรนะขอโทษทีข้าลืมนะเจ้าเป็นลูกสาวของเย็นทั้งนั้นเลยนี่Seems they set us with the sons of Jarls exclusively. Ceres Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. Do you know every last one of them dreams of being Bran's successor? Look at him. Likely lot. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating. But I would have won then, as I'd win now. Now you mention him. Just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat, eh? So you in? So if the Witcher's in. Geralt? Gladly. What are the rules? Whoever pulls Hjalmar's axe from the stump at the top of the hill wins. Stray off the path and you lose. And here I was, ready to puke from all the boredom. Let's go! Let's go ก็สวัสดีครับมาได้เวลา We're here. From this spot, you must reach the top of that ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังไปนะ At the summit, you'll see the stump of an oak. Hjalmar's axe buried in it. Whoever pulls the axe from the stump first wins. I'm ready. ข้าพร้อมแล้ว You'll start when I sound the horn.
โอ้เอาละฮะ Shall we put some coin on it, Lugos? You never pay up. ไอ้แดกเลยอีหนูเฮ้ยจุ๊บปุ๊บใช้ทางลัดไม่ถือว่าโกงไปแล้วจ้าไม่ได้กินพี่เลยอีหนูชุบปุ๊บชุบปุ๊บขึ้นไปแกรอแก่แล้วหรือไงไปดูถึงที่ไอ้น้อง I won, but only by a hair. No such thing. There's winning and there's losing, and I lost. We best go back to the week. Let's. See the wakes in full swing. Lost sight of yous. Who won? I lost. Lost to a witcher, Sparrowhawk. That'd likely happen to any of us. Enough of the nattering, let's drink. To Ceres. ดื่มหน่อย Half the mead and a tankard for the man. To Bran, may he want for nothing in the world beyond. To my beautiful companion. You've been great company. Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. มา ได้เวลาคุยกันแบบอื่นแล้วฮะ Do you have Shame. Geralt, this is Holger Blackhand, ไม่ได้จะมาคุย Berna, การจะมา Bran's เก็บ widow ของ and our hostess today. You've already met. Widow? A widow's duty is to lie beside her husband. A widow's duty is to care for the king's son. Not by our customs, it ain't. Your customs are barbarous. Not our place to criticize, Yen. All peoples do things their own way. We're talking about the This is a way, self-immolation yeah. of women, not about decorating trees for Yule. Harsh custom, but this is a harsh land. Tradition is Skellige's backbone. People make laws, and people can change them. Heard a lot of good things about Bran. I will miss him sorely. I was not his first wife, but I bore him his firstborn son and saw him off on his final journey. We lived a great many years together. Let's move on, Yen. High time we did as well. Come, Svanriga. Byrne is a scheming whore. Refuses to admit her reign's ended. Bran knew how to keep her in line. Let's drink to his memory. To Bran. Come, Geralt. Stay and chew the fat with us, Geralt. Holger, to your health, especially that black hand. กูซอยอย่างเดียวเลยอย่ารอ Now I've a toast. May the Emperor of Nilfgaard's prick stay as soft as a noodle, so there'll be no foul spawn to take his place on the throne. เงียบเลย We should go. เงียบเลย Next yesterday, and suddenly this. You who grant us love, What do you hatred, know? and strength. Mean to make your daughter a priestess of You're not Freya? from round What do you want here, from are me? you? What did you Listen here, Freya. What's that mean? The Isles are in Hear me, hard the Leon. times. Speak clear. The heart was deformed.
An ill omen always. An ill omen for me as well. Hear me. What'll become of me? Fear not, Jarl. I'll not let you perish. I assure you. You need only follow my counsel. I present to you Geralt of Rivia. Geralt, this is Udalric, Jarl of the Brockfer clan, from Speakerog, and his advisor Hjort. The White Wolf. Greetings. Gotta say, never really believed in omens and auguries. One's belief, or lack thereof, makes no difference. Tell him what awaits him. What you told me. Your fates will intertwine. Yours and Udalric's. You will walk in darkness. Before you, fire and shadow. Hear that, Geralt? Everything clear now? Thanks for the prediction. You do not believe now, but you will yet remember my words. If you don't mind, Yen, I'd like to ask about us. What's the future hold in store? The one you seek, you will find, and then she will die. So I won't meet a tall, dark stranger? I shall have to content myself with you, Geralt. I sense the mockery in your voice, my lady. But my omens do not lie. Nice to meet you both. A toast. To honor King Bran's memory. To Bran. Geralt, I need you to be sober. May your futures not be as black as they look. เดี๋ยวบานมา3 ปราณแล้ว The pain returns to my head. Once again, it starts. We'll leave you alone. Strange man. I hear he's very sick, carrying himself unusually well tonight. Simply mad. He's raised Dunar's villages. Yes. Lugos has got เดี๋ยวบานบานมา3 ปราณแล้ว Dunar's villages. ยับเลยเกมรอ Tell me, Lugos. Allow me to introduce Geralt of Rivia, a witcher. Geralt, Jarl Donar and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head, stick it on a pike, and piss down your neck hole. Enough! Time to settle this. Here and now. Oh, ha ha ha! Giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. Thought Skelliger's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hindisfial bear. You don't scare anyone, Donar. I'll be boys soon to plough your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Be sure to leave a candle lit for me. Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the Black Ones. Raiding coastal villages is one thing, total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. Calm down, Lugos. No wench will teach me how to fight. That was not my intention. Come, Geralt. I believe this discussion's run its course. Donar only turned all Across the times wide, Peter somber after he sea. violated a priest. He feared the wrath of Mordor. What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been.
We shouldn't be breaking into Ermion's workshop. If I didn't know you better, I'd say you needed to grow a pair. But I know that you simply enjoy complaining. It's the only reason you said that. Why would we go there? To retrieve an item. The Mask of Urboros. We'll need it and therefore must steal it. Right. Of course. Come, Geralt. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct.เมื่อเราเข้ามาแล้วก็หยิบของที่จำเป็นเนี่ย Yes. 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 โอเคโอ้โหเชี่ยเหลืองหมดเลยทั้งหมดเลยของเราหมดเลย Shh. Guards. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. ยั่วยาว That's all of them. What about nightingales? Ah, right. Nightingales croon.ไอ้พวกหน้าแมว เฮ้ย That was close.เก็บก่อน เก็บของก่อนเย็นยังไม่ต้องรีบไปเก็บไหมโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Hard not to. Ermion's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come, there's a ledge outside this window. We must pass along it. Okay. Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia, being romantic. Ui. โอ้ของเยอะมากเก็บไม่หมดฮะจะให้เหลือ
Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Especially Druid must be a real nature lover. Please. Looks alive. A hunter'd loose an arrow if he saw that in the woods. A basin of water. For teleprojection, a reflection of Ermion appears on the surface. Supplicants speak to it. Ah! Are you all right? Cut myself. The door's locked. The animals, they're alive. Yen, watch out. Monsters. Can feel them coming closer. They're everywhere. Strange. Smells of mushrooms in here. No. To my mind, it's the scent of sweet. ขาเพลิงขาเพลิงโดน That's one less. What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermion's animals, sword flailing. I had to calm you. Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. Let's go inside, Geralt. ไม่นะมี Looks alive. ยังจะเล่นอีกเหรอโอเคเราโอกาสคิดโค้งเรียบร้อย I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. Letter bearing Ermion's seal to the druids. Laboratory. Warns them about We you. must search it thoroughly. The Seems master Ermion herbalist has real must be tobacco here. brought in. โอเค Skelliger's tales about the wild. Wondrous world of insectoids. Ritual Pinecone. plants. Didn't expect what do this. you know? A large female. Raymond Ermion's wand. He's one of the few druids to use one. A sword and a stone. Things begging me to pull it out. นี่อะไรนี่ It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. A child's skull. Looks like Ermion places something in the statue's hand. Need something else. Gotta look around. ยังดูไม่เสร็จแป๊บนึง Look at this. A detailed map of the northern kingdoms. Even shows spheres of influence over the ages. Out of date. มันเก่าไปแล้ว อันนี้คือตัวเก่านะฮะ ยังมีเทมิเรียอันนี้ของเก่า เพราะว่าถ้าเอาจริงก็คือมันอยู่ช่วงบนแล้วนะฮะ
ท้ายๆช่วงเทมิเรียละ A goat carved out of linden wood, signed to Uncle Ermion. Laboratory worthy of an imperial alchemist. Goes in for light reading, too. The corpse of Novigrad by Sasha Hadi. Okay. Let's try again. How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. I have a sneaking suspicion the mask will be in here. โอ้โห เจ้าเป็นใคร This is it. We've got it. We must return to the feast quickly before. หินใจเย็นๆพี่ That's that. It's a trap. We're in prison. Help me, Geralt. Hear that? Smelled it. Gas. Grate still closed. Gotta think of something quick. Yes? Yes? ออกไงดีเย็นติดแงกอยู่นี่ The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. อะไรก็ได้ให้ตายเถอะใครอยากจูบเจ้าเหลือเกิน Hold on tight. มาเลยเห็นไหมฮะเรากำลังจะตายไม่ใช่แล้วอันนี้เอาหาโอ้โหมาเลยฮะเสื้อผ้าฉีกขาด Damn. I tore a hole in my dress. Wait a minute. I must mend it. มา You know how to sew. อยากได้เข็มไหม I'll enchant a needle. เข็มเนื้อขอดูยืนดูเจ้าเย็บผ้ามาขอเสื้อมันยับนิดหน่อยเย็บผ้าหน่อยน้องเย็บผ้าไงเย็บผ้าเย็บผ้าเลยเย็บผ้า Wait. For what? We must talk จะ to ลุยเลยเนี่ย Why? Think he misses us? Because I missed you. เดี๋ยวขอเย็บผ้าก่อนนะเย็บผ้าก่อนเย็บผ้าเลยไหลโอ้โห Oh no. โอ้โห I missed you too. น้องจะเล่นกระบวนท่าในตำนานโอ้สัตว์โลกในตำนานไง When are you gonna finally burn this piece of junk? My heart couldn't take it. โอ้โหย่างสัง So many ไม่ได้หนู memories. โอ้โหมาเดี๋ยวพี่เช็ค Damn it, ของมา Geralt. Do you have any idea how much they cost? Come here. We gotta hurry. Kroch's waiting. เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันราคาแพงแค่ไหน Is that so? จัดไปฮะเย็บผ้าไงเย็บผ้า
เย็บผ้าก่อน เดี๋ยว Yan let go of the mane. I know you. I let go, you throw us off. Don't even try. จะทำอย่างนี้ทำอะไรบอกให้เย็บผ้าไง My, oh my. Missed you. I missed you too. We ought to get back to the wake. I must dress. Turn around. โอ้โหหันทำไมต้องหันหลังหันหน้าสิไหนบอกว่าอยากให้เย็บผ้าไงเย็บไปเลย เย็บไปหลายเข็มเลยทีนี้ เย็บเลย เย็บผ้าไงKraken Crate asked about you. We went out for a breath of fresh air. The claimants to the throne will step forth in a moment. Now heed my words. There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. Words of uncommon beauty. Thank you. And we'll take them to heart. But now, let's begin. We have seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige step forth. My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. Right. น้องอยากจะเย็บผ้าอีกคน May the best man or woman win. Then I left myself behind, drove you from my heart and mind, across the wide, somber sea. What's got into her? She's your daughter, is she not? Now I know why she said she'll sail to Speakerog. Ah, children. The older they grow, the more trouble they are. Come with me. All the more essential we talk now. How was it, Geralt, when Ciri was nearing womanhood? I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble, and you seek her. That's right. If you require aid, gold, ships, anything, merely say the word. I'll give you all I can. And I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. I'd mark such a storm.
Need your help. Ciri probably came here to Skellige. And very likely caused the cataclysm along the coast, the site upon which the Druids focus so intensely now. A site Ermion refuses to let us explore. Specifically, he won't let me explore it. We fought. We're not friendly now. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Ard Skellig's my isle. You've my permission to investigate as you see fit. Thank you. No need. I swore an oath once. I aim to keep it. Unfold. Tell the druid I must speak to him. At the usual spot. I've one more matter to broach. My children. You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and has yet to return. Whereas Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed. Giants. They've been extinct for ages. Anyone actually seen the one on Undvik? Aye. Dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordarach here on Ard Skellig. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Oskar, the village. But that many lads should have killed the giant long ago. Thus, I thought to ask you. You should start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. Think she might need my help? You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Udalric further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Yet confronted by a professional who will explain why she's mistaken, she just might come to her senses. So yes, I ask that you explain things to her and bring her back. Can't help wondering. Got no plans to vie for the crown yourself? Think a good number of the Jarls would support you. A good number? Those opposed would be fierce, rabid. Madman Lugas would sooner see a Nilfgaardian on the throne. Besides, a man should know when to step aside. Hand the tiller to the youth among us. ประโยคนี้ดี อีกอย่างคนเราควรจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหลีกทางมอบยุคสมัยใหม่ให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปนะ If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. I thank you. Well, now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ard Skellig. I'll change into travel attire and find you. ไม่หมอบหมอบแล้วผมเอาอะไร The แดก anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krach. I will see you later. โอ้โหทำไมเย็นใช้ประตูมิติได้คนเดียวแล้วฉันล่ะฉันต้องเดินอีกแล้วนั่นเองหมดเวลาได้เวลาแล้วทุกคนช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดเวลาแห่งการทุดงเริ่มต้นขึ้นแล้ว You're drunk as a sea slime. ไปเดินเล่นกัน ลูกปลายเป็นวิญญาณเดี๋ยวไอ้สัตว์มีเหตุที่ดีกว่านี้ไหม ไม่มี The gods have cursed the lands of the Onkrings. ในที่สุดฉันก็ได้ใส่สโลว์ That caught a turn.
Last night was อ้าวนี่ไม่ใช่ทางออกแล้วเอาหลง You'll regret your mum Baron. Onward! มึงสองคนเขาใช่ไหมโอ้ใจเย็นทุกคนทุกคนใจเย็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 นอย่าวู่วามทุกคนอย่าวู่วาม No fear! วิ่งเว้ยอย่าวู่วามทุกคนโอเคหายโกรธแล้วใช่ไหม You seal มึงยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอเราแกเราสู้ไม่ได้หรอเยอะขนาดนี้ไอ้แกร้องมึงจะหันไปชนทำไมมันสู้ไม่ได้ Adventure seeker. เฮ้ยแกร้องไอ้เนี่ยกูโดดใส่ตกหน้าผาจริงๆนะถ้ามึงยังไม่หยุดโง่เนี่ยวิ่งโลดสู้ใครไม่ได้หรอกอาหารยามอ่ะมันสู้ไม่ยากหรอกถ้ามันมีแค่คนเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพอะไรน้อง โอเคหนีเป็นหมาเลยกู You'll regret your mum Baron. Suffer it ends now. โอเคช่วงเวลาแห่งการเที่ยวมาถึงแล้วได้เวลาเดินเล่นถ้าเควสมันเยอะจริงๆผมต้องหยุดเดินเนื้อเรื่องก่อนนะฮะแล้วก็ต้องไปเคลียร์ไซด์เควสแล้วก็ฆ่ามอนก่อนเนาะถ้ามันเยอะจริงๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ต้องเข้าใจกันเนาะไม่ใช่ว่าอยากเที่ยวอย่างเดียวจู้ยตายถึงตัวน้องจะใหญ่แต่ไหล่ที่แข็งแรงฟอเท่าHold up, traveler. Wait. อะไรกันเนี่ย What became of those nice Pharaoh lads who went Hey there. treasure hunting in the ruins? Gone, I you're reckon gone, it's your you type of mile of Remember last year? No one is horse flying. 141 Got there. Water was running red with blood. Hear something? อะไรกัน You, Odin? น่าสนใจจะมีแค่ชิ้นส่วนของ ว่าท่านี่แหละได้ยินเกี่ยวกับลูกชายข้าบ้างไหมมาคุยเรื่องรางวัลกันก่อน Let's talk about my reward first. ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องเงินก่อน มาคุยเรื่องผลประโยชน์กันก่อน คุยเรื่องผลประโยชน์กัน Have mercy on. เพราะอะไรนะเพราะว่ากูก็กิน Have ข้าวนะ mercy on an. ลุง It's a lot. วิกเชอร์ก็กินข้าวนะโว้ย I need to borrow from kin. ไม่ใช่ Will อิน you ทิพ have it? Won't spare no coin for me boy. เสียแค่300อย่าบ่นลุง Where should I look for your son? East of here, midst the ruins of the แค่ fortress. 300ห้ามบ่น He went there with some rogues from Pharaoh. Met him at the tavern. They filled us. How'll I recognize? โอเค That ought. มีอยู่2อย่างถ้าลูกลุงไม่ตายแล้วก็น่าจะเป็นเงินใหม่ที่ต่างโลกโชคดีผมให้ความหวังละแค่นี้แหละ ก็น่าเบื่อด้วย โอเคชิปเดี๋ยวเรารับไซด์เควสก่อนนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
กลับไปที่ทวีปหลักก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารับไปพวกเควสที่เกาะนู้นเกาะนี้กันก่อนเนาะจะได้สบายใจเอาที่สบายใจ I am Tuckered. Go, go. ผมจะรับเควสก่อนที่เราจะทำอะไรอุ้ยไอ้ไม้นี่โอ้ยไอ้ไม้โง่ไอ้ที่อยู่ดีกระโดดทีกูเฉยเลยไอ้ไม้ที่นี่มาตีเนอแน่นอนมาข้างล่างลังโจร หมาบ้องในลาละเก้า ตัวขาดไม่นับว่าหรือชื่อหมาคือชื่อยาใหญ่โอ้ลงไปจะกินกันอ้าวกูไปช่วยใครเนี่ยมีมาบ้องอันตรายมันจะอันตรายแค่ไหนกันเชียวไม่กระโดดถีบพี่เฉยเลยเว้ยไม่ไงมาฮิตกูช่วยมึงเมื่อกี้มึงขาดถุยสิกูเลยให้มึงตายอยู่นี่แหละวัวเต็มไปหมดเลยเหมาะกับการเผาวัวผมดูดิวัวเยอะมากฮะแต่ผมกลัวว่าสัตว์ร้ายจะมาพวกเราครับไอวิเชอร์ครับมีข้อเสนออะไรกัน What's this offer? Got a contract for me? Might do, if you're willing to partner with me. Usually work alone. Could pay to make an exception this time. It's not every day you get a chance to work with the most renowned bounty hunter north of the Yaruga, Jenga Fred himself. I'll bite. What's the famous Jenga Fred need a witcher for? I'm guessing you're a man of the world. Perhaps you've come across the Grossbart brothers in your travels. You hunting them? Aye, quite the rogues they are. 3 of them. And everyone's got a pack of rapes and murders under his belt. Even took to grave robbing lately. Easy to recognize on account of the yellow caps they wear. Folks see 3 yellow tops, they flee to their huts. Which don't help much, of course, because they're also fond of arson. No, haven't met him. If you do, tread careful. They're quick to stick a knife in a man's gut. Often just by way of greeting. Doubt they'd try that with a witcher. You never know with that lot. Right. Well, I head south soon. Haven't looked there yet. Fare you well. We might meet again someday. วิวเท่าไหร่จ๊ะวิว26ตาก่อนจ๊ะวิว26ตาก่อนจ๊ะ Tell me, lad. You sailing this time? Good day. They've out on there to sell furs. Said they've not got a full garrison. Can we stay long? Oh, คือพวกเองต้องเข้าใจด้วยว่าข้าไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเกินตัวได้ข้าต้องการดับเรื่องใหม่ Us has sent men against the Black One. Not expecting anyone to อ่าน strike. ไว้ด้วยก่อนนะแต่เราจะยังไม่ทำโอเคเปลี่ยนชื่อคลิปไหมยิบผ้าพาร์ทนี้ชื่อว่าพาร์ทยิบผ้าเย็บบนยูนิคอร์น เย็บบนยูนิคอร์นผ้ามันยับไงไอ้น้องผ้ามันยับยุ่งยี่ไงผ้ามันยับยุ่งยี่ไงเข้าใจมึงก็ได้ลงมานี่นี่ดื้อนะมานี่ลงมานี่นี่ไงเด็ดแล้วมันซักมีของมีค่าอะไรในเมืองไหมแบบนี้น่าจะมีมั้ยของมีค่า
นี่ไงมีหีบแดงด้วยโอ้หีบล็อกอยู่หีบสีแดงโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอระเบิดรัง Simon Den. Gotta ruin it for them. ตัวประหลาดลงไปที่ดาบโอเคออกมาเป็นโป๊ะนักเรียนอะไรเจ้าหมาโอ้โหฉันต้องไปเกาะนู่นมาก่อนกูไม่ไปหรอกไกลขนาดนั้นไปก็ได้ฮะแต่ไปนอกรอบนะไกลเกินไม่ไปหรอกตอนนี้ฉันกำลังรับใบประกาศอยู่ในช่วงรับใบเนี่ยโอเคเดี๋ยวพอรับใบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะกลับเกาะแผ่นดินใหญ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลุยที่นู่นก่อนถ้าเควสมันทำได้เยอะเกินไปผมต้องพาร์ทหน้าเราน่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะทำไซต์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงในเรื่องไม่งั้นเนี่ยมันคันไม้คันมือเนี่ยจะไม่มีสมาธิในการทำสิที่ฉันต้องไปเยอะมากเลยเหลืออีก2ที่ใช่ไหม3 4อีก4ที่ว่าเท่าหางานก่อนแผ่นดินใหญ่ก็มีงานมาเพิ่มอีกนะฮะงานเยอะเป็นวิเชอร์เนี่ยกุลาลัดตัวจริงๆบอกว้าวพูดเป็นเราก็เท่เพื่อรีบไปรีบไป Mummy, what you cooking? I want to surprise you. That's enough. Cynthia just for a day. Ram's head soup. รีบไปรีบไปและต่อไปก็ลงเขานะฮะแล้วก็มานี่ต่อลงเขาก่อนเลยท่านเซฟก่อนเผื่อตกตายผมจะลงแบบเร็วนะฮะจะได้ไปทำอะไรต่อนี่ไงกอดเขาร้อยต่อโอเคเดี๋ยวค่อยเริ่มหาตังค์ใหม่เนาะต้องหาพวกเกาะด้วยที่ยังไม่ได้สำรวจ Dead tired, huh? One piece. You. Heard Sarah's dropped in for a visit. Sure. กับหลังหันเรียบร้อยอาครีเพราะฉะนั้นฉันจะกลับเกาะหลักแล้วได้เวลาไปลุยที่เก่าแล้วโอ้โหดูดิเควสเยอะบันไลละคุยกับทหารเรดิมเนียนแล้วก็ต้องไปทำอันนี้ด้วยนี่ว่า
ไหนๆก็มาละเดี๋ยวทำไอ้พวกนี้2 อันนี้ไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปช่วยไอ้นั้นแจกใบปลิวนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำเควสตรงนี้ก่อนสารกายพันธุ์This blade's not. Hey! แกมาไอ้หนูโอ้ครับกำลังต่อยมวยเซฟก่อนเลยไหนก็มาละขอสักหมัดก้าวแรกสู่สังเวียน Welcome to. Let's not keep Einar waiting. May it be a clean and beautiful fight. ก้าวแรกสู่สังเวียนที่นี่มันไม่ให้วางตังค์ว่ะเชิงมวยมันดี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 Ever fight a witcher? Damn. อุ้ยไอ้เชี่ยมันเย็บซ้ายที่นี่มึงเก่าอ่ะโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วยังกูโดนย้ำๆเลย Beautiful fight. Congratulations on your victory. Grim will be glad to mix it up. If you've any fight left in you, that is. Must be the one you are summoned. โอ้ที่นี่มันวางตังค์ไม่ได้ว่ะโอ้ได้โคตรน้อยเลยรถอย่าข้างลูกเป็นม้านะลูกข้างเยอะโรชมาข้างเดี๋ยวโรชมาข้างจริงปะเนี่ยLet's go. กูอยากรู้ตรงนั้นมีอะไรอ่ะรถแค่นี้ก็ขึ้นไม่ได้เป็นม้าทำไมเนี่ยข้างบนมีเรื่องนะนี่ทำอะไรกันทำอะไรกัน I've not seen you here before. What do they call you? Geralt of Rivia. I'm Yuta Undimon. No man's been found who could best me in combat. ต้องลองกันหน่อยนะ Will you fight me? You? I've defeated Pharaoh's most famous warriors. Men so worthy of respect I don't dare mention their names. And who is Geralt of Rivia? Someone you haven't defeated. Maybe you're not worthy of my time. You performed any great feats? 'Cause I don't believe I've heard. What kind of feats you have in mind? If I'm to fight a witcher, I could use a fitting sword. At the sea's bottom, not far from the shore, lies the wreck of Horned Hoskel's longship. And amidst the wreck lies Hoskel's sword, which legend claims cannot be chipped. Bring it to me, and I'll fight you. Good. I'll give it a shot. See you soon. I truly wonder if you will. Farewell. Right? ตีเร็กเวล19ซะด้วยได้เลยหนูแต่ไว้ก่อนพี่มาอีกเควสหนึ่ง
พี่มีเป้าหมายของพี่อยู่พอดีว่าพี่มีที่หมายของพี่อยู่น้องเอ๋ยพี่ต้องไปทำตามเป้าหมายก่อนเรามีเป้าหมายนะฮะ Come on. เราต้องทำตามเป้าหมายให้ได้โอ้ไอ้น้องตัวใหญ่เราอ่ะตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่หรือเปล่าตัวใหญ่หรือเปล่าตัวใหญ่หรือเปล่าเราอ่ะไม่ข่าวว่าตัวใหญ่ไงมันต้องลองของกันหน่อยนะอันเนี้ยไปเยอะโอ้ยไปไหมเนี่ยชาอะไรกันนี่ไงปันขาเลยตัวใหญ่เราอ่ะระวังไว้นะพี่ดุพี่ค่อนข้างดุเลยนะไปPay homage Run, to the Roach. Gods. You want to pass, you gotta pay. Can't let you through elsewhere. อะไรเนี่ย Have you no conscience? The gods will. ทำอะไรกัน Let him through. No sweat off your back. No harm done. Perhaps, but then 'tain't no help to us neither. Besides, why do you care? You his nanny or something? No, I'm someone who has weapons and knows how to use them. Hear that, lads? He's threatening us. Let's see if his swords are as sharp as his tongue. โอ้อยากรู้ว่าดาบผมปากไม่ดีคมพอไหม Thank you, Wanderer. I shall say a prayer for you at my pilgrimage's end. Nice gesture, thanks. Now, where's your pilgrimage taking you? To the four faces of Heimdall, raised in honor of our great hero. I've heard the legends of Heimdall, a great warrior, first father of the Isles. 'Tis true. And before the advent of Ted Dare, the final age, he shall return, walk amidst us, and face the evil powers, demons, and spectres of chaos. The golden cockerel Camby will crow to warn Heimdall of the coming of the Nargle Fair, bringing the army of darkness. A battle will ensue, Ragnarok, and Heimdall will clash with the forces of the dark. Let's hope he wins. It'll make no difference. The prophecy is clear. After Ragnarok, the world will end. Prophecies can be tricky that way, and there's never an ending that's not also a new beginning, a fresh start. Let us hope you're right, Wanderer. Let us hope you're right. โอเคขอบใจ Greetings, Wanderer. ไม่ได้จะคุยกับเอง Indeed. เอ้ยไฟไหม้กูไปเดี๋ยวเรามีที่ที่เราจะต้องไปขับไปตามถนนก็มีอะไรให้เล่นดีนี่เดี๋ยวเราขับตามถนนไปเรื่อยๆดีกว่า Where are we sailing on the next trade? Clear, Punt Bannis or Lan Exeter? เรื่องเงี้ย Far. But worth it. เอาไปตรงนี้ไม่มีเรื่องแล้ว Got riches like the true ไม่ว่าจะมีเรื่องโอเคไม่มีเรื่องก็ดีนะฮะจะได้ฆ่าคนเอาของมาจูบปุ๊บโอ้โหแม่งเอ้ยทางตันโอเคดูเหมือนว่าเราจะเจอคนดีในหมู่บ้านนี้ Keep together. คุยกันก่อนได้ไหม What do you want? I'm looking for Hammond. What for?
business. He prays at the chapel on the hill this time of day. If it's slaves you're looking to buy, you'll have to wait till he's done. He's been here before. I remember him. What did he want? Snooping. Another snoop. You know the drill. เอาไปเหี้ยยังไม่ทันผ่านเลย What? Lost your nerve? Shit your cat. โอเคเก็บของอ่ะโอเคเก็บแค่บางส่วนก็พอนะถ้ามันเป็นในพวกแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นหีบเราต้องเข้าไปดูนี่นี่อะไรอ่ะตัวอะไรไปบ้างเนี่ย Ever fight a witcher? อะไรเนี่ยกูล้างบางพวกมึงก่อนจะค่อยเก็บของก็ได้นี่ไงขาไปซะ Keep together. แป๊บนึงกูจัดการในหมอนี่ก่อนบางอาจยิงกูไปกู My Engel's axe. หมดยังน้ำหนักเรายังได้อยู่นะฮะโอเคเก็บได้ยาวๆใช่เก็บไปให้หมดเลยไปให้หมดเลยรายได้พิเศษทั้งนั้นไม่กระต่ายกระโตนเหรอเจ้ากระต่ายเจ้าเหลือคนเดียวในหมู่บ้านนี่แล้ว Onward! นี่ไงเลือดมันซะร้อยไปไหนเนี่ยรถมานี่สิกูขี้เกียจเดินละเข้าไปสับมันเลยดีกว่าทำไมมันไม่อยู่ในหมู่บ้านแล้วสวนดีๆวะมึงอยากให้มันยากทำไมแกที่นี่ชิมิเอาละมาคุย ก็เพราะว่าถ้าทำดีๆแล้วจะไม่มีคุยให้แกยังไงไอ้แกเรา Gods of the sea. เรามาที่นี่เพื่อพูดคุย I ไง never begrudged you no gifts. พูดคุยทำเควสไง สัตว์เงินจะเอาไม่อีก เจ้า เล แห่ ย งทะเล So I can make you another ข้าไม่เคยเล่า offer บิน and let me loot. การเส้นไหว Don't กับ mind ท่าน me. Fuck, what now? เป็นเจ้าที่อะไรมึงก็แค่ปีศาจ เจ้าเคยอยู่ในกลุ่มของอะไรนี่ Heard you were in มันต้อ Carradin's งเคยอยู่ในกลุ่ม band. ของอาลองแน่ Fucking say what you มารอง want. เลย Come on, spit it out, you Wow, wrong, arse-licking bastard. อ่ะสาระเลวใช่ผู้ผิดเลย I'm looking for Yad Carradin, And just who จริ the ง hell ใคร are แก you? น a friend of a friend. I'm looking for Carradin. Thought maybe we could make some sort of deal. What? Our business robbing some ๆไง Novigrad วิเชอร์สด trickster ไง along หนัง the way? สดไงวิเชอร์ Allowing guilds. สดดิ Come on, what are you waiting for? ใส่ไป Kill ตั the บหนึ่ง fucker! ตัดไปตับหนึงนะคิดจะเข้าหลังใช่ไหมนี่ไงกระถางไฟขาขาดไปซะ พุ่ม Rip your innards out. You'll never learn. เย็ดแม่นี่ชั่วไหนต้องลงตัดหัวตัดแขนตัดขานี่ไงชั่วไหนโดนตัด
คนที่นี่เขาเล่นไพ่กันเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยมีหัวใจความเป็นดูเอลวิสแน่นอนไอ้เหี้ยฉันขอบูชายันหนึ่ง เรียบร้อยเนาะไปลงจากเขาไปพบกับแลมเบิร์ตที่เตรียมฉันขอบูชายันเทพเจ้า Not so. เพื่ออัญเชิญ ไอ้เหี้ยไปที่ลงเตรียมนะฮะไปหาแลมเบิร์ตแกรอเราก็ย่ำมาเล่นเหมือนกันนะ ตอนนี้เราย่ำไป3เราเย็บผ้าไป3ผืนแล้ว มีอะไรนะที่มันอยู่ในป่า1พิษ1เบียร์แล้วก็ไอเย็นอีก1 เย็บไป3ผืนแล้วผ้า ได้หมด อยู่ บอกเลย อยู่ในป่าจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ได้หมดอะบอกเลย อ๋ออันนี้อยู่ต้องไปหาที่โนวินกราดงั้นข้ามไปฉันจะไม่ไปที่โนวินกราดเพื่อนี่ต้องมาที่นี่ก่อนโอเคตรงไหนก็ได้ตายตรงไหนเนี่ยแล้วสะพานมันขาดเนี่ยไอ้หอยนะมีคนไม่มา ไม่สะพานมันขาดมันจะให้กูไปหามัน สภามันขาดมีคนไม่มา แต่เมื่อก่อนนี้แบบตอนที่เรียนอยู่น้ำท่วมบ้านครูบอกว่าคือต้องหาทางมาให้ได้เนี่ยชอบ แม่มึงอะครู แม่งน้ำท่วมจะให้ทำไงพายเรือแหละ พายเรือมาโรงเรียนเลยแล้วคือมาถ้าสมมุติว่าพายเรือออกมาได้ใช่ไหมหลังจากนั้นยังไงต่อไอ้เหี้ยนึกอะไรง่ายๆก็ต้องหาทางมาให้ได้นะโอ้โหคือแบบน้ำมันท่วมแล้วมันออกมาไม่ได้คือแล้วแบบว่าใช้ขาดเลยนะน้ำตาไหล กิน3ไปเลยก็ได้ถ้าอัมพายังถ่ายอยู่ไหมอะถ้ายังไม่ถ่ายก็กินแค่2 เม็ดอะไอซองสีม่วงยังไม่ต้องกินถ่ายบ่อยไหมถ้าบ่อยก็กิน2 เม็ดไปก่อนแล้วนอนพักไปก่อนถ้าเกิดมันแบบไม่มีอาการถ่ายแล้วก็กิน2 เม็ดนั้นนะเช้าเย็นไปก่อนจนกว่าจะหายปวดท้องโอ้ยผมไม่สู้มึงหรอกไอ้กูขี้เกียจสู้ครับไอยาสีม่วงนั่นน่ะมันทำให้เลิกถ่ายทันทีไงกลัวว่าถ้าเกิดแบบหยุดถ่ายไปเลยแล้วจะปวดท้องหนักไง เฮียอะไรพวกโง่มึงลงมาหาไม่ลงแล้วกูเอาเลยแดกลงมานี่ลงมานี่ไม่ลงไม่กูต้องลงนี่ไงกดหัวจุ่มน้ำเลยหัวจุ่มน้ำเลยลงมานี่ดอกนี่ดอก How long you gonna make me wait? แกโรจะเอามือไม่ต่อยทำแมวอะไรเนี่ย ไม้คราบแกรอติดไม้คราบแกโรมึงเป็นที่อะไรมึงขี้หนาวมึงนะไม่งั้นกูจะหาดาบมาให้มึงทำหมดนี่จริงๆด้วยความสะใจส่วนตัวอันนี้ดอกนิ่งสักทีหาราบติดจ็อกที่นี่เฉยๆนะมึงมานี่แม่ดอกเดซี่จริงอัดปั๊มเลย Come on. เ
มาโรชตีกาลูกเสียงหมาป่าหอนนี้ เฮ้ย รถแค่นี้ก็โดดไม่ได้แกรอเดี๋ยวตกตายสุกเกิน Hey there. ไงมันอยู่นี่ไป Good you're here. So, what'll it be? Will you help old Nidus find a black pearl for his wife? I'd like it done already. Humidity's unkind to my bones. They've started creaking. Let's go. But get ready for them to creak some more. Not likely to find pearls where it's dry. True. But I survived worse during the war. Why not at your waist like everyone หนุ่ม else? ใหญ่รายนี้จะมาตามล่าวิญญาณอาฆาตในบ้านร้างที่นำท่านอยู่อย่างโดด มาตามวิญญาณอา Quite ฆา the ตอะไร spring in เนี่ย your step for a man your age. แกรอมาล่าวิญญาณ You อาฆาต see ด้วย my prime? 30 miles a day I did in full dress. This is the place. They say dive down here and you'll see the oyster beds all around. Problem is, not all hold pearls, and the black ones are a real rarity. But search long enough and you're sure to find one. Ah, so I'm supposed to do the diving. Well, see, I've been in the infantry all my life, so I'm not one for water. And my lungs ain't what they used to be, so, yeah. Customer's always right. ลูกค้าต้องเสมอโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราปรุงยาแป๊บผมต้องไปปรุงยาดำน้ำก่อนดำน้ำปลูกปะการังปลูกป่าดำนาย าหายใจใต้น้ำ มีไม่รู้ว่าอันไหนด้วยจำไม่ได้นะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดยังไม่ต้องกินสาหร่าย ไม่ต้องกินเพิ่มความเข้มข้นของสัญญาณขวดไหนนะที่มันกินแล้วดำน้ำฟื้นฟูพลังชีวิตส่วนหนึ่งทันทีโอ้เป็นยากินเนี่ยน่าจะหาไปก่อนนะจำไม่ได้เหมือนกันวะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไปถ้าไม่มีอะไรในน้ำก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแมงมีแมงใต้น้ำมีแมงอยู่เดี๋ยวเราดับน้ำลงมาถ้าแมงนั่นมันไม่มายุ่งกับเราผมว่าเราก็ไม่น่ามีปัญหาเลยกูเจอแต่ไข่มุกขาวเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ยลองอัดนี่ดูดีกว่าให้มันบวกความรุนแรงเวทมนต์เนี่ยไม่อาจสรรพคุณข้างขวดอีกแล้วรูมอสไงละกันรูมอสแม็กซ์โอเคอีสัตว์ยิงแบบไม่มองจะดิกน้ำตายแล้วแกแล้ววันนี้เตเลตมึงไม่พอใจกูดำน้ำก่อนวันนี้เตเลตยิงแบบไม่มองยิงแบบไม่มองยิงแบบไม่มองลูกค้ากูตายแล้วมึงเนี่ยกูโซมมันนะลูกค้าอดทนไว้กำลังว่ายน้ำไปDamn it. Splashing must have attracted them. You all right?
nicked in a few places. But if I pull through after Sodden, I'll survive this too. So, any luck? Black pearl, just like you wanted. Beautiful. Rare. Like my letter. Well, as Constable Natalis would say, you've earned a medal. Or better yet, a week's leave in a brothel. Coin will be fine. Oh, yes, about that. Listen, I feel right foolish, but, well, I didn't bring any coin with me. Wise. Wasn't it? Even the high roads are dangerous now. Not what they once were. We'll meet in Novigrad. I'll pay you to the last copper. Foot soldier's honor. โอเคถ้างั้นอุ้ยแพะแพะต้องเจอเวทไฟเกิดเป็นแพะต้องเจอเวทไฟไอ้น้องโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะฟอร์เทลวิวเพราะว่าข้างบนนั้นมันมีจุดฟอร์เทลวิวเดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะขอไปฉี่ก่อนโอเคเรารับงานมาเยอะเกินพอดีเนี่ยอะไรอ่ะตรงนู้นเห็นไหมอ๋อสวัสดีท่านทั้งหลายทำอะไรกันไม่กี่ชุมนุมนะไม่กี่ชุมนุมมาทำอะไรกันตรงนี้คนนี้ต้องโดนตัดหัวกำลังเดินเล่นเลยกูอะไรกันทำอะไรกันเว้ยโอ้โหยิงเฉียวไหล่ไอ้น้องยิงเฉียวไหล่เฮ้ยช่างสรรหามาเปรียบเทียบในสัตว์โรลลอยกับฮัมวี่ในเหี้ยราคาต่างกันคนละโลกเลยสัตว์โรลลอยนะจำไม่ได้แล้วว่าไหนนะที่มันเป็นกุญแจแพลตินัมโรลลอยอ่ะเฮียฮัมวี่แม่งแพงกว่าโรลลอยไปกี่เท่าเย็ดแม่มันขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยแหละโอ้ยเฮียต่อให้รุ่นแบบเก่าที่สุดกูว่าก็ยังเกือบเท่ากับพอๆกันแหละไอสัตว์แล้วแต่ยุทโธปกรณ์ทางทหารไอเฮียตรงนู้นมันเหมือนมีกวางหนึ่งคือมันมีกวางสองกูคิดเองรถที่โทนี่กระตักนั่งเลยนะเว้ยโดน RPG ยิงกระเด้งโดน RPG ยิงแล้วกระเด้งมองทางซ้ายแล้วก็ตีมองทางขวาแล้วก็ตีแรงจริงไอ้เหี้ยนี่ไงมีของไอ้นะกลับวันไปเดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเพราะผมเห็นคนถ้าเห็นใครบางคนใครคนนั้นที่ไม่ใช่เธอที่เจอแต่คนดีกองทัพกบฏคนดีๆจะไปไหนเล็กนี่ยังไงก็ไม่พ้นอะไรเนี่ยถ้าขยับอย่างกว้างขวางแทงทะลุพวกหมดเชื้อถ้าจับ49ชิดจ้วงแทงแน่นอนหมุนตัวฟันแกรอเรียนกระบี่กระบองมันจะปราบมอนได้กี่ตัววะเฮียก่อนตาย9ชิดจ้วงแทงอย่างเดียวแกรออย่าดูถูกมึงอย่าดูถูกหมัดมวยไทยสัตว์หมัดมวยไม่ดูถูกหรอกหมัดมวยไทยอ่ะแต่ยุ่งชิดจ้วงแทงเนี่ยไอ้ยุกมึงจะจ้วงเนี่ยไอ้สัตว์เขากระหน่ำแทงไล่9ชิดจ้วงแทงมึงชิดเสร็จปุ๊บประชิดตัวมึงไปไหน
มึงชี้ขากันสิพุ่งเข้าไปชิดตรงเลยนะ แค่มึงจับจีบตั้งท่าเขาก็เข้าถึงตัวมึงเลยไอ้สัตว์ ยกชิดช่วงแทงเงี้ยเลย ก้าวชิดจ้วงแทงฟันปลาทัดหูกระบี่ทัดหูชุบ ชากระบอง2 ท่อน วิชากระบี่ไม่ใช่กระบอง ไม่เคยเรียนเลยนะแต่พี่มีไอ้ไม้กระบี่กระบองน่าจะเป็นของถ้าไม่พ่อคงก็ของพี่กูแต่จำไม่ได้ว่ากูเคยเรียน Not your average mist. ไม่ใช่หมอกปกติ เหมือนแปลว่ามันเป็นหมอกของ ไม่แคร์ข้างอุ้ยกูมีเป้าหมายของกู หมอกของเดอะมิดหรือเปล่าลักก้าหรือว่ามึงโดนนะเว้ย ไม่สนใจ หมอกมฤตยูกินคนอะ พวกผีโง่กูเตือนมึงสุดท้ายนะออกไปซะ ชอบเพราะว่าพวกผีชอบเพราะพวกผีโง่จังเลย ถ้ามันฉลาดจะมาเป็นผีเงี้ยเลย ไอ้เหี้ยคนตายไอ้สัตว์คนตายมันก็เป็นผีหมดปะวะไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยกูโดนแทงตายไอ้สัตว์นะผีบอก ไม่ใช่ความผิดกูไหม ไม่ใช่ความผิดกูไหม โอเควัวจะมาที่วงเตรียมรอบนี้มึงจะต้องมีเงิน เพราะถ้าไม่มีกูจะเอาดาบไปขายแทน หวังเฉาหมาหั่นจางหงจางหู พี่ดูเป่าวุ้นจิ้นคดีที่1ของไอ้เป่าวุ้นจิ้นผู้ทรงธรรมจริงๆพี่ดูจบไปแล้วนะแต่แบบผู้ทรงธรรมนี่แบบยังดูไม่ละเอียดดูประกอบ คดีแรกนี่คดีอะไรวะไอ้ใช่กระบี่ไอ้หนึ่งกระบี่ปิดวิญญาณปะ ไม่ใช่มันเป็นถ้าของผู้ทรงธรรมก็จะเป็นอะไรเสื้อไข่มุกไอ้คนที่มันใช้วิชาหนึ่งกระบี่ปิดวิญญาณมีอยู่รู้สึกว่าจะเป็นของเปิดตำนานสารไคฟงจำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเพิ่งดูไปไม่ลืมแมวหลวงแห่งราชสำนัก ภาระอันหนักอึ้งท่านอยู่ในสถานะโอ้โหแกรอแบกสัมภาระมากเกินไปหากท่านแบกของมากเกินไปท่านจะไม่สามารถวิ่งหรือเล่งฝีเท้าได้ เอ้คุ้นเหมือนไอ้เจ๊โควะ เดินได้เจ๊โคยังเดินได้อยู่ ไม่สามารถวิ่งหรือทำอะไรได้นี่อะไรนะไอ้เจ๊โควะนะ ฉันหิวน้ำ Top notch swords. ไอ้เหี้ย Show me what you have in stock. เจ๊โค ก็อยากกลับไปเล่นยุแต่ว่าเล่นไปแล้วรอบนึงก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอีกทำไม เพิ่มความยากไง ลำบากไม่พอทรมานตัวเองไงล่ะ ชีวิตนี้เราไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนะคุณเราเล่นได้อีกหลายเกมเลยก่อนตาย เหี้ยคนป่าเหี้ยเน้นบ้านไม่เน้นคนไอ้สัตว์ คนปักมีปืนขายพวกชุลิเกทิ้งไปเลยปะคิสโอเคเรียบร้อยโอ้โหเงินกลับมามี 30,000 อีกครั้งนะจากที่หายไป So long. สู้ลอง Another drifter in from Temer. เดี๋ยวเราไปหาแลมเบิร์ตเดี๋ยวเชียร์ โลกมันร้อนไอ้น้อง Come on. โลกมันโกงสังคมมันเละแม่งมีแต่คนจะโกงเป็นเชอร์เลยนะ แน่นอน คราวที่แล้วก็ไอสำนักแมวก็โดน3 ง่ามจ้วงแทงเข้าไปแกรอถึงต้องตอบว่าฉันเข้าใจดีเลยผู้เชี่ยวชาญด้าน3 ง่ามไงนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้าน3 ง่ามโดนแทงไส้ไหลเลยทีเดียว ไส้ไหลเลยทีเดียว แกเราบอกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้รอบนี้มึงมีเงินแน่
แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันเข้าห้องข้างใน Non-human, are you? Look for York. Beyond the walls. นี่มันแรมเบิร์ดเนี่ยมาขอทำก่อนแรมเบิร์ดมาแล้ว What the hell took you? Pretty likely Carradine lives in Novigrad, and he never severed ties with Hammond. They're actually in business together. Learned something too. แจ้งความประสงค์ของเจ้ามาเจ้าต้องการสิ่งใด Live goods on the sly. Owns a ship called the Pearl of the Coast. Runs ก็ between เลยกลายเป็น here พ่อ and ค้า Skellige. และผู้ใจบุญ Changed his name too to Roland Truger, มันเป็น who officially is a Witcher respected Novigrad สำนัก trader อะไรสัก and อย่างนี่แหละ philanthropist. น่าจะ Has a แมว residence in Gildorf. แมวกับหมาเป็นเรื่องปกตินะไปพบกันเถอะเจอกันนอกบ้านของเจ้านั่น สำนักแมนติคอยล่ะ Anything ไม่ค่อย on มี Celise? สำนักมิลิฟาส่วนใหญ่ก็สำนักแมว Well, didn't have you there to stand เดี๋ย up ววิ for เชอร์ him. โดน เพ อ ราะ อ ว่า เดอร์ มันเพิ่ง ไงไอ้สัตว์ จบแผลสดจากภาค2มา โดนออเดอร์66ไปไงเฮียกวาดล้างสำนักวิเชอร์ทิ้ง ไม่เกี่ยวภาค2เขาขวางล้างกษัตริย์ที่ตัด ออเดอร์ ปัดกันไงมา ออเดอร์66เนี่ยขอสั่งให้กวาดล้างวิเชอร์ทุกคนทิ้งซะรวมถึงกษัตริย์ด้วย Got a plan. คิดว่า If your รู้ plan วิธี doesn't เข้าไปดู include ไหม dealing with an escort of guardsmen, best revise it. Calm now. Let them start it. รอให้พวกมันเริ่มก่อน You're expected. Come in. มายาบายนี่ ดีเอาว่ะมีคนคุยรู้เรื่องนึกว่าต้องชักดาบเบรกออกมาอย่างเงี้ยนะคุยกันมามีเด็กด้วยเด็กดอกพ่อครับมีผู้ใหญ่เยี่ย2 คนเดินเข้ามา Make yourselves at โอ้ย home. เอ้ย เดินมา He's a witcher. เขาเป็นวิเชอร์ Very true. จริงแท้แน่นอน Allow me to introduce my wife Letitia and my 2 little ภรรยา puppies. และลูกตัวน้อย2 คน You know who I am, and I've heard of you. You've been โอ้ asking โห many ไอ้เหี้ย questions ตีที about เดียว me. ตาย That แม่มึง always สิ draws my attention. วิเชอร์มีลูก What school do you come out ท่านมา of? จากสำนักไหน That of the cat. สำนักแมว So few of us เหลือ left. กันอยู่ไม่กี่คนท่านมาเป็นพ่อค้าได้ยังไง I could understand a witcher becoming a hired assassin, but a merchant? แต่นี่มาเป็นพ่อค้า Why ever not? มันจะไม่ได้หรอ Not one among us ไม่ใช่ว่าเรา doesn't ทุกคน dream of changing our life. ฝันอยากเปลี่ยนชีวิ I ตเหรอ simply did not stop ข้าก็ at ไม่ได้ dreaming. แค่ไม่ได้อยู่ความฝัน They say no witcher has ever died in his มึง bed. คนเดียว ว่า ไป ไม่ รอ มีวิเชอร์คนไหน I aim to be the นอน first. แก่ตายบนเตียง Remains to be seen. มึงคนเดียวแกรอ วิเชอร์น่ะเป็นหมันนะ แดกยาเยอะเกินไงแต่เป็นหมันไอ้ วิ เหี้ย เชอร์มีลูกไม่ได้ But they can have แต่พวกเขา wards, or take in a สามารถ woman รับเลี้ยงลู along ก with ได้ her children, หรือ embrace ก็แต่ง them งานกับ as แม่ their ไม้ own. ลูกติดรับดูแลลูกๆของพวกเขาอุ้ยเป็นไงพวกเขาพระเอกเลยมึงแล้วเบิร์ดมีเรื่องใหญ่จะสัมมนากับเจ้า My friend needs to talk to you. ใจเย็นๆนั่นแหละเบิร์ดอย่าโหดมาก Lads, take the children and Letitia and leave us. Our guests wish to speak to me. คุยภาษาคนนะ I'm all ears. Talk to him, Geralt. If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker. อะไรของเจ้ารู้อะไร Your wife know who you were? We are thoroughly honest with one another, harbor no secrets. She prays for me each day. You know what? I think it's working. Fucking hell. ใจเย็นแล้วเบิร์ด Relax, Lambert. I confessed all fucking just hell. before we pledged to marry one another. Began a new life that day ไม่เริ่ม with ต้น a ชีวิตใหม่ clean อย่างข่าว slate. สารถ้าสารภาพทุกอย่างกับนาก่อนที่จะแต่งงานกัน เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ Nice place you got. As it turned out, I've a flair for enterprise. Now I've coin enough to provide my family with the finer things in life. With some left over for philanthropy. Miss Marabella's institute does not scorn small donations. Neither does the city's Widows and Orphans Relief Fund, amongst others. โอเคจำวิเชอร์ชื่ออะไรอาเบิร์ด Remember Aiden? อีซี่กว่าแกเรา Witcher. ชื่อเอเดน Murdered in Elander. ที่ถูกฆ่าตาย Guessing the killers were paid well. I remember him as I remember all the others, with the deepest regret. Yet Aiden was different in a way.
Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us. อะไรวะแต่เราต้องทำแบบนั้นเพราะเขาโจมตีเราก่อน What's your version of this story? Aiden had accepted a contract to lift the curse from the Duke's daughter. He took the coin, bungled the job, then left once the girl passed on. You lie. We were not to kill him. We were debt collectors. He'd spent the coin already, so we demanded his swords. When he refused, tempers flared. Vienne, positioned as a sniper, lost her nerve. Hit Aiden square in the eye. Later, she devised her own version of the story. To silence her guilt, I expect. I've heard enough. What now? ยังไงต่อล่ะ เจ้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ความรู้สึกผิดของเจ้ามันก็เป็นแค่การแสดง เสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้ว เราจะปล่อยเจ้าไป อันไหนดี เขามีลู เสีย ก ใจตอนนี้ก็สายไปแล้วเลย เขามีลูกสองเมียหนึ่งแล้วแบบเขาเปลี่ยนชีวิตแล้วเว้ย ปล่อยแม่งไปเฮียเรื่องผ่านไปแล้วไอ้สัตว์ เอายังไงดี เจ้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เราจะปล่อยเจ้าไป ปล่อยไปเฮียเรื่องมาก ตอนบนก่อนนี่ You've changed. มาคนก็มาความ Forgiveness. การได้รับการยกโทษให้ It's นั่น my คือสิ่งที่ soul ข้าหวังไว้ aim สูงสุด now. You're buying this จะ bullshit? เชื่อเรื่องพวกนี้ Bastard's lying his ไม่โก ass หกตัว off. ว่าเราชัดฆ่ามันเก็บมันไว้ เก็บไว้อย่า Leave him. เก็บ Let's ไว้ go. ข้างไข่ You off your fucking nut? Lambert, this is one of those situations when you have to realize your นี่เป็นห pissed นึ่งใน as สถาน hell. การณ์ที่เราต้อง Rein it ระลึก in, ไว้ then trust your cool-headed friend. Let's go. For fuck's sake, Geralt. Don't know that I'll be able to forgive you. I said let's go. You can always come back. ใจเย็นๆ เรากลับมาฆ่ามันเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือทีมไอ้นั่นไปซัดกับทีมเอเดน Explain yourself. อธิบายมาสิ Don't intend to. Just felt Carradine didn't deserve to be murdered in cold blood. If you feel otherwise, you can always go back. Without me. ทีมแม่งดุจริงวะ I feel like beating the shit out of you. ใจเย็น See you later. Someday. So long, Lambert. So long, Lambert. Can we talk? What about? You haven't changed a lick. That disappointment I hear? จะร้อง No. Surprise, maybe. Most grow gentler with age. Seems you're growing pricklier. Mom always said แต่ I เจ้า was ยิ่งโต different. ขึ้นยิ่งกวนตีน Got some other adjectives in mind, but different will do. แน่นอนไอ้เฮีย See you later. ไว้เจอ Yeah. Take care. Take care โอเคไว้เจอกัน Lambert ไว้เจอกัน take care yourself ถ้าเราไม่มองเท่งกันก่อนนะ เราไม่มองเท่งกันก่อนหาการ์ด อันนี้ไปคุยกับดิกมูนดิสตราอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะฮะดิกมูนดิสตราเนี่ยคุยแน่นอนนะแต่ไม่ใช่ตอนนี้กูต้องไปเอาตังค์คืนก่อนกูสาไปงมมาน ายกเกียรติขามาวันที่16และ17นี้ ไปไหนอ่ะ เชียงใหม่ มาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน มาเรียกศรัทธา I did not know she dealt in magic. Ignorance don't wash away your guilt. Up higher. That's what we chew. Freaking nature. อะไรวะ By order of the higher เจ้าเจียงใหม่เตรียมต้อนรับนายกเศรษฐามา 16-17 กันยาในที่ดอยสะเก็ดถนนคนเดินบัวลายลานครูบาศรีวิชัย มาทำไมวะ มาทำไมวะ มาทำไม ไม่มีอะไรเลยเชียงใหม่อะไม่มีอะไรเลยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องมา คือถ้าเกิดมาเฉยๆอ่ะไม่มาก็ได้ไงคือไม่ใช่ว่ามีปัญหากับนายกนะฮะเดี๋ยวคนอีกฝั่งหนึ่งเขามาด่าเนี่ยแต่แบบ มันไม่มีอะไรไง มาทำไมไม่ไปทำงาน ทำไมไม่ไปบริหารประเทศต่อแบบคือถ้าไม่ได้มาเที่ยวอ่ะถ้ามาเที่ยวนี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไงแต่ก็ตามนั้นเขาอยากจะมาก็มาไงแต่แบบ เยี่ยมของพี่น้องประชาชน มาทำไม There you are. You're cool. ไม่มีปัญหา Earned แก้ every ปัญหา last ให้ด้วย bit. I'd never have done it without you.
Was it worth it? ร้านคูบาไม่จำเป็นต้องมาไปไหว้ I suppose Letta likes it. ฮะ นางทรยศเจ้าหรือเปล่าไม่ได้ตอบว่า อ๋อ Sure as hell should. Pretty damn ungrateful of her ยาย otherwise. กูบอกว่าพ่อองค์ยิงเป็นคนใส่ A กำแพง bit more complicated. See, นั้นกำแพง Letta's เชียงใหม่ something's not right in her head. Started with a คือ memory เอา she'd เวลาไป forget ประชุมใน things สภาดีกว่า then she stopped คือส่วนใหญ่ recognizing เลือกตั้ง folk, มาก็อยากให้แบบ even me. เป็นรัฐบาลแล้วก็ไปทำงานจะไปมา She don't even แล้วแบบ speak. เดี๋ยวมีคนมาด่าแบบ Thought if she saw the pearls, Let it something be would wake time. inside her. คือต้องเข้าใจก่อน We talked a lot ทีม about ของ that stupid promise. ทุกคนเนี่ย It was ทีม our ของทุกคนเนี่ย joke. Just ours เขาโดนระ for งับ years, but การทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ชิวดิก็จะไปไหนก็ไปดิก็โดนระงับอยู่ Sorry. แต่แบบนายกนี่ไม่โดนอะไรสักอย่างไงก็ farewell, Geralt. ไม่ไปสภา God's guide you the path. นายกเขาไม่ไปสภากันหรอกแต่แบบคือพี่ทิมเขาโดน Like everyone else. ก็โดนพักการเป็นสสอยู่นี่เขาจะไปไหนก็เขาไปสิกูก็เลยงงๆอะไรกันออก ตีไม่เข้าตีไม่เข้าตีไม่เข้าก็ออก ทิม อ๋อ So what's it gonna be? Fuck. Eternal fires like to go out before I get them papers. ไหนเนี่ยจะต้องไปที่ไหนกัน ก็ยังไม่ออกมาให้กูสีทอง แกขอมากไป มา นี่เจโจรใจเย็นๆเพราะโจรน้อย นี่จะเป็นโจร Looking for Rodlick. You ain't alone. Damn halfling's in debt to half the city, but I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. There's not enough for everyone, so bugger off. Feeding ใครมา time's ก่อนได้ first ก่อน come, first served. ข้าไม่ยอมให้พระเจ้าขโมยของเขาหรอก You're not gonna rob him. Strange, don't recall asking your permission. Get him, Fred! โอ้โห You'll regret this, mutant. เฮ้ยไอ้จอยไอ้จอยไอ้สัตว์นี่โอ้ยอะชุยเหลือแต่มึงแล้ว การลงทุนมีความเสี่ยง จริงๆอ่ะถ้าไม่อยากให้พี่ทามไปไหนมาไหนเลยควรจะคืนตำแหน่งให้สสให้มันไป มันจะได้หยุดรถแห่ You want, damn it! จะได้ไปเข้าสภา Blackguards. There ain't no ploughing placards here. เนี่ยคนชิวๆแบบที่อะไรเยอะแยะ Where's มัน he? ไม่ได้เป็นส Same สแล้ว place as always. เอ้ยทำไมต้องไปเจอ Fabled นะ by the state. พูด Losing ไง his last crowns ก็ to มันไม่ได้เป็น witnesses. สสไงตอนนี้คือเขาโดนระงับเขาก็ชิวก็จะไปเลี้ยง Could ลู have ก said so right away. ไอ้เหี้ยกูงง เจอชาติทำไมฮะ ดูคลิปชาติแล้ว แค่ตบแค่เคาะแป๊บๆเหมือนดีดหักนะ มือไปถึงมุ้งแม่งไม้แตกไอ้โอ้ยเหี้ยเคยกระตีเลย ที่ยึดไม้ทนความเครียดไม่ไหวแตก ใช้ฉันมานานแล้ว ท่านทนชายคนนี้ไม่ไหวแล้วว่ะเซ็ง ไม่หักตรงนั้นเลยไอ้เหี้ย ฉันไม่ไหวกับชายคนนี้แล้วว้าวเซ็ง วางแค่มาดิแล้วก็แตก โอ้โหเดี๋ยวไองานวิเชอร์นี่เดี๋ยวผมรับนอกรอบแล้วกันนะฮะเนี่ยมันเยอะจิ๋ว Oh God. มาแหลกงานได้เงินในสัตว์ทำความสะอาดอย่าบ่น ต้องไปปราบมอนไงแต่ตอนนี้กลายเป็นแบบเดินไปเดินมาไงเนาะ
คือคุยมันเป็นคุยแบบคุยยับ 43ไม่ออกต่อไปต้องโพไซทีแล้วขึ้นมาโพไซซีไม่ออกโพไซซียัดแม่โพไซดอนอีเบนจามาศเอามาทำไมอีเหี้ยเนี่ยพลังดอกเบนจามาศดอกเบนจามาศสวรรค์แกโรอย่าตีปุ๊บฉันมาแล้วเอาแม่งอยู่ข้างล่างปั๊บเฮ้ยลักไก่ไม่ได้ Well, Rotlick, you're a considerable เซฟก็เซฟไปแกโร in the red, but you shan't back out on that account, eh? Won't have much of a choice before. What do you want? You Rotlick? Henri Rotlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art, at your service. Dandelion sent me. Oh, yes. Well, tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them, as a group of angry creditors has seized my home. Think I might have run into one of them. Then you know my predicament. And now Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. Generous. Not just anybody could afford to do that. De Louverton is not just anybody. He's Duke แสง Sam's ล่าจัน youngest son, Sam of the well-known ดาเม family จ of ต้อง Gem เสีย Dealers. One debt more or less makes little difference to him. What's there to worry about? This is your chance to settle up, get a clean slate. I've had a spell of bad luck lately. ข้าจะชนะการแข่งขันมาเดนิเอลคงอดทนรอป้ายไม่ได้มีคือ1คือแข่งม้าแล้วก็ชนะ2คือใช้ตังค์3คือบังคับใช้ตังค์แล้วกันพอมีเงินอยู่บ้างนะนิดหน่อยเอาไป Let me pay off your debt. No strings attached. Thank you. I never expected this. เงินจากการค้าอาวุธ To what I owe this generosity? Let's just say I like to do a good deed from time to time. Can we get those placards now? I'll bring them to the Rosemary in time, just as soon as I settle my obligations. Fine. See you เอา there. ตรงๆคือผมขี้เกียจขี่ม้าเอาตรงๆง่ายๆคือกูขี้เกียจขี่ม้าคือตอนอยู่สเกลเกอร์แม่งขี่ยับเลยเนี่ยผมเรียกไม่ไหวรีบทำให้เสร็จนะเควสนี้ถึงจะวุ่นวายเราไม่อย่าลงเควสอื่นก็ไม่ได้ลงเนี่ยเพิ่งเสร็จไป2เควสเองยังเหลืออีก2เควสเนี่ยขอเสร็จแดนดีเลออนแล้วก็ไปเอาของแมวแล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยกับซิกมูนดิสตราได้เวลา Where you going? I'll take you all. Me? The more I drink. โอ้ยผับบาร์ที่ควรให้ก็ให้เราจะไปหาราดวิกแล้วเชือดฆ่ากษัตริย์ Well. See, the crew's been hard at work. เรื่องปกติ Not bad. ที่ควรให้ก็ให้ที่ควรพูดก็พูด No, not all. หากฮ่องเต้มีความคิดเลอะเลือนนะก็ควรจะเปลี่ยนฮ่องเต้ได้แล้วมาถึงฮ่องเต้ But I thought a boudoir would be right in line with your tastes. Oh, you chose it. Well, I'm not saying it's bad. Just different. Not exactly what I'd envisaged. You know, now that I think about it, you're absolutely right. A boudoir is the perfect setting for a cabaret. What about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick said he'd bring them on his own. Should be here soon. Great! The best way I can think of to promote the chameleon. Never mentioned wanting to change the name. Rosemary in Time wasn't all bad, but it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses in peasant garb. Chameleon's a lot better for a cabaret.
a part from which it emphasizes that the place has undergone a transformation. ต้องหาตัว Just เพิ่มเกรดสัก2 a ตัว better ring to it all round. Guess everything's ready. So when's the opening? Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to nip back home for my dress. Thanks for everything. Don't mention it. พ่อสื่อไม่ Seems ชัก my แน่ cabaret dreams are about to come เป็น true. ดีไลออนซะหน่อย So, around to celebrate? I'm buying. เอาสิ Why not? That's my boy. The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking, He's all right. and she say anything about me? เจ้าอ้วนและตัวเหม็นนาโชว์ว่าเจ้ามีเห็นผลจำไม่ได้ละถามทำไม ต้องอวยเพื่อนหน่อย She said something that made me think Hey, she's Bernard, hey, not Bernard. entirely normal. What? That you're responsible, got your feet planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Not this time. พ่อสื่อไม่ชักไอ้นะ One thing's eating me. How do you เป็นพ่อ manage สื่ to อไม่ get ชัก the ไง loan from ให้เพื่อน Sophronia? เราได้เป็นหลักเป็นแหล่งไง Ugh, wasn't easy. She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 ชั่วโมง 4 กับหนังสือ hours. เดี๋ยวเขาเอา 4 เดินไป hours from the cloak and the dagger. You mean you didn't? Are you crazy? Who do you think I am? อ่านหนังสือให้ฟัง4 ชั่วโมง ไม่อยากเกิ ก็ ด ถือว่าไอ้แดนนี่ไลออนนี่เป็นคนมีหลักการ Of course she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. คืออาจจะเป็นคน Master Dandelion. อันนี้ Priscilla, ไอ้กระล่อนหน่อย she's- นะแต่ว่าเป็นคนมีหลักการ What? ควร Speak, man. She's badly hurt. Been attacked. They took her to Valmerius Hospital. เยี่ยม Attacked? ดีมาก hurt? ดีมาก Geralt, come with me, please. Of course. Let's go. เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเควสแดนนี่ไลออนมันโคตรยาวเลยไอ้เหี้ยไม่จบไม่สิ้นเลยมึงกูจะไปทำคนอื่นด้วยกู Priscilla. Is she gonna live? ดีมาก I'd say that's ดี certain. มาก ดีมาก The condition's ถ้าอย่าง critical นั้น but ข้า stable. จะขอเชิญท่านไปกิน Beg your โจ๊ก pardon, เดือน but 12 ที่เกาะวิรบุรุษ a relative? ถ้าไม่ญาตินางเหรอ Relative? No, a friend. A very close friend. โอ้สองผู้หญิงว่ะ Dandelion, correct? She uttered the name in her few moments of lucidity. หัวหน้าแพทย์ผ่าตัด I am Joachim von Gratz, head of surgery. Until Joke ดือน recently, 12 a ที่เกาะวีรบุรุษ lecturer at Oxenford Academy. Enough of the เรื่อง courtesies. นั้นไม่ต้องบอกหรอก What are ว่าอาการของ her นางเป็นยังไงบ้าง injuries ต้อง besides จัด her การ eye? ของนาง A concussion, cranial Like swelling, Cham, incision into her Galop. larynx, and scalding Ah, inside the ah. throat and esophagus. เข้าไปในกล่องเสียง Clearly, พบ someone forced her to อาการ imbibe พองในลำคอ caustic fluid. ทางเดินอาหารโอ้โหเหี้ยเห็นได้ใช่ว่าโดนมาทำให้กลืนของเหลวที่เป็นกรดลงไป อุบัติเหตุ So this was no ordinary attack. จ่ายตังค์มาแล้วอุบัติเหตุ It was the act of a demented mind, and not its first. How can you know that? I've seen wounds like this. They're not the kind one would forget, don't you agree? เอ้ยเสีย In ดาย fact, วันนี้หยุ just ดวัน this เดียว week เว้ย a เดี๋ยวอาทิต corpse ย์หน้าหยุด turned up 2 วัน in the ละ morgue with similar injuries. And no heart. No heart. You mean that might have happened to Priscilla? Is someone looking into this? This is Novigrad. Only the innocent burn here. Geralt. นี่ที่นี่โนวินการ I know I owe you 100 times over, but I ข้า need รู้ to ว่าข้า ask ติด you another ค้าง favor. ท่านเป็น100 ครั้ง Find the bastard who did this. หาไอ้ชั่วนี่ซะ Find him หามันให้ and kill him. แล้วฆ่ามันซะ Don't need any convincing. Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has yet to be autopsied. Doing so could very well provide some clues. ผ่านเซตยอดยุทธ No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than wait for this maniac to strike again, I'd prefer to excise him. Not unlike a tumor. เฮ้ยหาการ์ตูนลงอะไรดูดีวะ Great analogy, but this tumor is not gonna sit there, wait to be excised. Appreciate the help, but I doubt you know what you're getting yourself into.
ดูดร.สโตนดีกว่า And I assure you I can take อย่า care of วิท myself. ยาศาสตร์ไงกำลังล่องเรือไป Harder to back up. เจอสาเหตุที่ทำให้เป็นหินแล้วด้วย A scalpel, not a sword. ไอ้เหี้ยนั่นมันตายยังวะไอ้ที่มัน Look at this เอามือ scar. หักคอสิงโต Don't be shy. ยังไม่ตาย โดนแช่แข็งเอาไว้ โดนทำให้กลายเป็น Morning star, maybe. ถ้าไม่ทำให้กลายเป็นหินหรือแช่อยู่ในอะไรสักอย่างมั้งทำให้มันสตาร์ฟไว้ จนกว่าแบบจะเจอไอ้วิธี ไม่ใช่จนกว่าจะเจอวิธี จนกว่าจะสร้างไอ้เครื่องมือรักษามันขึ้นมาได้ถึงจะปลุกขึ้นมาอีกรอบ รักษาไปมันเป็นอะไร PTSD ไง Think they'll let เอ me อ into เปล่า the มัน morgue? โดนแทงตายไอ้โดนแทง But you can also get inside through the sewers. The sewers. Travel them ไอ้ off เหี้ย the มือ boat. เปล่าหักสิงโตได้อย่างนั้น ใครก็มองเป็นตัวอันตรายหมดเลยไอ้สัตว์ The pursuit of มัน preventive ไม่มันเป็นแนวคิดแบบไม่อยากให้ได้เทคโนโลยีไงแบบ Aggressive ใช่ ones, ไง I'm มันบอก guessing. ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันทำร้ายธรรมชาติ ผู้แข็งแกร่งไงแนวคิดแบบผู้แข็งแกร่งเป็นไงไอ้สัตว์ แกร่งพอแม่นะแค่มาทำของได้ดีแล้วให้เสร็จเลยฮะ Ready and intrigued. ก็เจอปืนเนี่ยแหละ I'll get whoever did this, Dandelion. Even if it's Hierarch เทค Hemmelfart โนโลยี himself. ปืนอะไรล่ะ Thanks. เพราะอย่างนี้ไงคนถึงคิดคนประดิษฐ์มันขึ้นมาเพราะมันจบได้ทุกปัญหา You lead. So, preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Think. What's that about? Sewing up drowner victims can grow awfully tedious. Is it not better to nip the problem in the bud? I tried to get the temple guard. Hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. เวทไฟเฮ้ยอ่ะโอ้ยลุงหลบไปนี่ลุงจะถือหน้าไม้ทำแมวอะไรเนี่ย กูผาหน้าไม้ไงแหละ แล้วก็ขยันถือหน้าไม้นะถือหน้าไม้แล้วก็ไม่ยิงไอ้เหี้ยถือทั้งแมวเลย มันก็แค่หน้าไม้ละก้าวมันทำอะไรได้ไม่มากอยู่แล้ว มันไม่เหมือนเวทมนต์ที่แกมีเท่าไหร่ How's it look? Give it to me เขาอาจจะต้อง straight. ก้าวชิด No จ้วงแทงก่อนยิง sugarcoating. ก็ได้ Her wounds will heal, but it's her voice that concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Troberet. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear only your friend Dandelion can be of help on that count. อย่าให้ใครเห็นน้ำตาพอร้องไปก็ไร้ค่าฉันจึงรู้ว่าเจ็บช้ำมากมายเท่าไรอยู่เรื่อยแค่อดทนเอาไว้ในใจ Take the ladder. มา This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. คือพยายามจะฆ่าวิเชอร์นะ Or Reverend พอมีปัญ Nathaniel หาก็ Sturdy. เรียกวิเชอร์มาช่วยปราบ We seek the corpse of a หน้า dwarven ปล่อยให้ woodcutter. ตาย สามวิญญาณยุทธมีได้แค่คู่เดียวหรือไงวะ But of course. What is it? ได้เวลา Human. Wrong body type. ศพมนุษย์ไม่ใช่ศพนี้เอ้าลุงหลบหน่อยเลย Looks like necrophages got to this one. ศพนี้เป็นของพวกกินซาก เขาศึกษากันหรือน่าสนใจดีนี่ This isn't it. ปีต้องเสียเวลาเก็บ Human. Wrong body type. Let's keep looking. มาหากันต่อ แกรอวันนี้จะเจอไหมเนี่ยกูหามา10 ศพแล้วเนี่ย
แกเรานี่มันไม่ค่อยกลัวอะไรนะแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับวิเชอร์นะคือตายด้านอยู่แล้วไงแบบที่บางครั้งแบบผีบางครั้งมันคือผีแต่แบบสำหรับแกเรามันไม่ใช่เรื่องปกติไงคือควักดาบเงินแล้วฟันผีเลย Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood? Not a bit. Start the autopsy. Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance? Those burn marks I see in his eye sockets. Yes, and some grey dust. Ash, it seems, very fine. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. Those burn marks I see in his eye sockets. Yes, and some grey... Murderer gouged out his eyes. So it ระบบ seems. บอทมันลิงก์ขนาดนั้นเลยหรือ Looking ว่า at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. Let's examine the mouth. Burns, เสือ blisters. เอาปู่พี่กูตายได้ Just like Priscilla's. See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... วิญญาณยุทธจนเสี้ยวอาฆาต I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. Let's examine the chest wound. หัวใจถูกเข้าไป Heart carved จี้ด้วย out. ไฟ Wound cauterized. โอเคขออนุญาตเริ่มข้ามนะฮะเริ่มคุยกันยาวเกินไปแล้ว An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that คุณพัน would มึง lay ไม่ eggs ผ่าน in ยังไม่ต้องผ่าน corpses. แต่นี่เรา So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. Look at the scar. Wounds long and thin. An incision. But the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. Open the abdominal cavity. Due warning, it will stink of rot. Once fought a zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. Formaldehyde. Formaldehyde. A medical novelty. Formalin. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. เข้มข้น In stronger proportions, ไว้กัดกร่อน it's more destructive than acid. Explains why there's no smell of decay. ก็ศ And พ why his throat ที่กูกำลัง scalded. ทำอยู่องคชาต Look at his hands. These welts. อมตะ Rope burns, right? He was tied up. I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. See anything interesting on his legs? His right foot. The ankle swollen. Toenails broken. He clearly kicked เตะ something กระป๋อง very เขา hard จะเตะกระป๋อง right before he kicked the เป็น bucket. สำนวนของฝรั่งแปลว่า Doesn't ตาย strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a different sensibility. And a different sense of humor. His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. We'll see. Pull down his trousers and... Shit.
Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. All right. Think I know enough. Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. นี่คือการฆ่าแบบพิธีกรรมเป็นการลงโทษไม่มีแรงจูงใจทั้งนั้นฆาตกรแค่เป็นบ้าไม่ขอแสดงความเห็นอันแรกแล้วกันข้อหนึ่งดีที่สุด Some kind of sick ritual. You saw it. Burns in the eye sockets, cavity where the heart should be, scalding liquid, all centering on warmth, heat, fire. A fire eternal. It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? A student. Lifelong learner. ไม่มีใครแก่เกินเรียน Questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. You old friends? Hubert taught me the rudiments of medicine. Long ago. And not very well. You've still not mastered certain basic principles. For example, that a doctor's role is to treat the ill, not save the world. You've not changed a bit. A compliment? No, a statement of fact. 30 years, and you've not changed a bit. Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirets was attacked there. City's abuzz about it. But the woodcarver, Eustace, the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner near... Oh, greetings, Your Reverence. Who are these people? I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. คนละทางกันที่ท่านเข้ามา Why'd you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. Thank you. Nathaniel. Who is he? A scoundrel. A rogue. Like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer. Delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Dream job. งานในฝันเลย Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. I've said enough on the subject. Don't aim to press you. Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. รีวิวโอเคภาพแตกว่ะ แม่งไงหาแม่งภาพเละไอ้ที่เกมโอเคแต่ว่าคงต้องหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ5 โมงแล้วโอเคงั้นก็ไว้เจอกันจ้ะ5 โมงแต่ฝนยังไม่ตกเลย